Дала мел чӀогӀа кафир хилча а дуьйна, цхьа жимма адамалле тӀеверзо, цхьа хаза къамел дина а хӀума дан ца мега, кафир, кафир, баьхча хӀун нисдала цунна. Телефон, микрофон ягийна цо шен, короче, вуьшта лартӀахь болх беш яцара цунна. Хаза галваьлларг нисво ойла а йолуш, хаза нийсонна тӀехь цхьа ойла а йолуш, хьан чу а ваьлла, шен алахь цхьа пайденна хилийта. ХӀума ца олуш. Доккха хӀума ду и, баккъала а доккха хӀума ду и. Ассаламу алайкум. Ва алайкум ассалам. Хаза могуш вуй? Да, мукъа. Дика ду. Лела, хьо чу аш ладугӀуш, аш иза YouTube чохь вуьйш аса и антитеррор аьлла ваьзна ладугӀу. Лела, и том всю жизнь хӀокху Делах теша бохуш дуьйцу аша. Дела Аллаху боху, всю жизнь и ламаш деш хьийна ду, эш бохучунна кхеташ дац, в общем. Муха аьлла, и хьан тӀе деза деза, цхьа хӀума хила ца деза сан дуьйцуш. Сан я дуьнен чу ваьлла, вала а велла, лаьтта дӀа а веллина, цхьа цель хӀума хӀун лело деза. Кхеташ вац, в общем. Далла дуьхьа, хьайн ламаз деш, хьайн марха кхобуш, хьайн уллохь-кулахь пайденна волуш, хьайн къоман, махкан, хьо хьал санна Дала кхоьллина долу гондахь долу хӀуманна маршрутий а ца кхийдаш, са долу хӀума далахь, дитт далахь, хӀуъа далахь, Дала кхоьллина дуй хууш, цу хӀуманца ларам болуш, хьайн вехчахьана ваьлла кхин цхьа а проблема яц вайн. Нохчашна яц хаза гӀиллакх-гӀуллакх долуш, хаза оьзда мотт болуш къам ду вай. Тахана Делах тешар хӀоранна цхьатерра хӀума бац боху вай дуьйр дерча, нислур дац вай. Ша ваг Делах тешаш ву, Дала мукъ лахь, Дала кхоьллина вуй хууш ву. Цхьадолу хӀумаш вай, эцу цхьа кӀезиг-мезиг чу дитина долу, цхьадолу хӀума оцу Ӏарбошна гуттар а вай хӀума юкъе дӀадоккхуш санна ца хета хьуна. Дешнаш тӀехь. Хетам, хетам всю жизнь, хьалха 2000-х годах там зӀене ду. Иштта, Дала мукъ лахь ма ала, иншааллах ала, Дела ма ала, иштта цхьа хӀумаш Ӏамам дора. Делахь, цецана хӀун разница, Дела аьлчи, Аллах аьлчи, Господь аьлчи, и Ӏарбий дош ду бохуш, Ӏаш ма дарий. ХӀинца и хӀокху чохь ладоьгӀча делахь, дийнахь кху ламаз деш, цхьа лийр ву боху цхьа. Теша а тешаш, лела а лелла, иштта цхьа ладоьгӀча, хӀинца муха, хӀокху чохь дуьйцучунна кхеташ, вообще, цхьа муха, дукха нах цхьа хоьтту, и вопрос, Къуръанна базар иштта прочитать дина ас, русский перевод хӀума, ну, иштта конкретно иштта цхьана баш. Прочитал аьлла иштта, ара, ладоьгӀча. Вопрос аса ло, и Ӏарбий тӀехь долу и законаш, Ӏадаташ уьш хӀунда яздина боху аса, дальше вай лело йиш доцу хӀумаш дукха ду тӀехь. Вопрос хила ма гӀолий по-любому, воккха мел хила ойла йо ахь. ТӀаккха дийнахь пхи ламаз деш, цхьа ваха ца веза, цхьана Ӏамал ян ца еза, я ца еза, я еза. Ӏамал бохуш долу дешан цхьа маьӀна дац. Хабар не. Цхьа хӀума, так. Я Ӏамал хьан ян езаш ю ахь? И Далла ян еза, я цхьа просто так кхоьллина хила йиш юй те, боху аса, дуьнен чу. Вай, просто так кхоьллина хила йиш хӀунда яц, хьан Ӏамалах хӀун до оцу хьо кхоьллинчо? ХӀун, хьан Ӏамал оьшуш ву иза? И хӀун дела ву цо, представить веш верг тӀаккха? Цхьа Ӏамал ян езаш волу дела вац? Хьоьгара цхьаъ оьшуш кхоьллина ву. И муха хаьа хьуна? Адамаш шина тайпа декъалуш ду. ИГА ишча бу, альтру ишча бу. Масала, хьайна тӀе, адаман тӀе, вайна тӀе, цхьа масал дала дийр ду вай хӀинца. Цхьаццаволчо доьзалх дуьнен чу воккхуш хенахь, хӀинца вай Нохчийчохь особенно дукха хилла иза тӀаьхьара хенахь, Путино сертификаташ юкъадаьккхича. Цхьацца болу наха и сертификат бахьанехь доьзал дуьнен чу ваьккхина. Ну, шайна цхьаъ хилийта. Ткъа цхьацца волчо доьзалхо веза а везаш, цунах воккха а хилла, хьекъалча веана, уже ша доьзалхоша беш, ша цхьа хӀума деш, адам а хилла, когаш тӀе ваьккхина, гӀопп аьлла, къонах а хилла, и дӀавоьдуш просто гуш. Ша кхоьллина, ша вина, шен хьаваьлла, шен доьзалхо ву хӀара, ша шен хьекъал царна иштта къонах а хилла, стаг хилла цунах бохуш, воккха везаш. Цуьнгара хӀума доьхуш доцуш. Цуьнгара цхьа хир дарий шен, цо ша кхобур валий, къанвелча шега хьажа стаг хир варий аьлла, дуьнен чу ваьккхина вац цо иза. Иштта доьзалхо везаш, просто хилча и гуш, цунах адам хилча гуш, там хилча. Альтруизм олу цунах. Хьайга хӀума юха доьхуш вац, хьуна хӀума оьшуш дац цуьнгара. Ахь хьо луш верг ву. Хьо цунах альтруист олу. Ткъа хӀинца хӀокхахь представить веш волу Дела цхьа Ӏамал ян езаш верг ма ву. Цхьа белха везаш, цхьа дехарш дан дезаш, цхьа хӀинца адам дӀадала кхин пайденна воцу Дела ву и. Цхьа Ӏамал ян езаш волу Дела ву и. И адам ца хилла-кх цунна Ӏамал ян. Всё, и кхин цхьанний Дела вац иза. ХӀинца рабовладелец бохуш понятие муха ю? Чтобы рабовладелец существовал, нужны рабы. Если рабство отменить, значит, рабовладелец исчезает. То есть взаимосвязаны, ши термин ю-кх уьш. Иштта нислуш ду кхузахь. Цхьа Ӏамал ян езаш волу бог хилча, и Ӏамал еш долу адамаш дӀадойлча, бог уже исчезает. Так боккъал волу Дела не может быть, что хьоьгара цхьаъ оьшуш, тем более хьан голагӀа хӀоьттина цӀийзар оьшуш. Оццул пайда боцуш хила йиш ма яц Дела. Я мастер, дӀасахьаьжча, кху массо а кхолла а кхоьллина, хӀокху цхьа зингат санна хӀуманаш хьуна, цхьана Ӏамал еза боху, непонятно ма дай. Ну, цхьа, суна цхьа просто так хӀара хӀума. Цхьа хозяин вац хӀокху положениин, бац, цхьа хозяин хила ца веза. Просто так, цхьа начало, конец долуш хӀума хила йиш юй де. Ӏарбийн Дела ца хуьлу. Вай хӀунда ю начало, конец долуш хӀума хила йиш хӀунда яц? Хьан Дела вац начало а йоцуш, конец йоцуш ву бохуш, АллахӀ вац? ХӀара ву бохуш, дӀалелаш хӀума ду. Дела. АллахӀе а хилча, АллахӀе а хилча, начало а, конец йоцуш. Вай дуьне хӀунда ца хилалуш ду, начало а, конец йоцуш? Вистхуьлу аьтту. Маршалла ду. Шен къомах дог лозуш, шен къам дезаш, шен къомах дог лозуш болу нохчашка массаьрга а. Маршалла хуьлда. Марша вогӀийла. Марша вогӀийла, хьо, марша вогӀийла. Вистхила мегар ду, чеченец, вистхила. Со хӀун хатта вара, маршалла ду шуна массаьрга. Бусалба дин дика дац боху аша, нийса дац боху аша. Вообще, ну, полностью критиковать деш ду-кх шу. Нохчийн къомах. А хӀун дин леладан деза вай? ХӀун дин леладе, хӀун дин леладе вай? ХӀун дин хила деза вай? Муха хила деза вай? Шу. И хаа лаьара суна. Ца хаьа хьайна, хӀун леладан деза, ца хууш ву вай, странно. Суна-м хаьа, Буддай, цхьа Иисуси, сан барденца со валлал жоп луш. Со солдатца валлал ца луни. Иштта мо иштта цхьана, иштта цхьа хьуьлла гӀамарш юкъе цхьа вай къомах боцуш, вообще вай бала боцуш, вайн хӀуъ хилча, вай цӀийла керчича, вообще по барабану долуш болу цхьана, бийлан бу бохуш болу цхьа динаш деана бохуш болу нах бац. Цаьрга оха ван, хӀокхо Мухьаммадо бохуш дерг. Дика ду хӀокхо ду, боьха хӀумаш дуьйцу, хӀара ду къиза ву, хӀокхо бохург дӀатотту ас, хӀокхо бохург ца до ас, хьуьлла хӀинца цхьаммо кхечамо бохург деш вехар ву со. Бохуш леладеш ду вай, вай хӀума дан а дац вай, вайна хаа ца хаьа хӀун леладан деза, вай хьажа йиш яц. Хьажа, ас ара мегий? Мегар, валлалц. Суна и АллахӀ цӀе йолу Дела а веза, и пайхамар а веза. И суна дин дукха а деза. Ас и, примерно, ахь бохучун момент яц хьаца. Хьайна дезаш хилча хаттар хӀунда луш ду ахь? Приход тоха гӀерташ вара? Не, приход тоха гӀерташ вац хьуна, приход еш дац хьуна вай. Со примерно Хоьттуш ма вай, хӀинца Ӏад вуьту вай, тӀаккха хӀун до вай бохуш. ТӀаккха хӀунда хоьттуш дара? Нохчий разный ма буй вай. Гой хьуна, суна гуш дерг тахана, хьуна бакъдерг дийцахь. Кху масех, 40 масех шарахь, короче, первый раз хезаш ду суна нохчий бусулба бац бохуш. ХӀинца тахана суна интересно ду-кх бусулба боцу нохчий. Я понимаю это, я принимаю это. Дуй, шен-шен позиция ю стаге. Со иштта хилча, хьуна хӀун ду? Или ахь ма бохурий хила везаш ву со? Вац, вац, суна хӀун ду алий ас хьоьга? Ахьа хьайн дин дуй? Ахь марехь болу зударий хьийзабан ма гу, шен кӀентан зуда ялийна, шен шича ялийна. Собар делахь, со вала цхьа секунда, волу со. Шен шича ялийна, шен кӀентан зуда ялийна бохуш, сан вообще цхьа тамашийна саг вац. Ахьа а вогӀий, хӀунда дина хӀокху тӀехь Ӏадат, нохчийн Ӏадатца догӀуш ду олий, хьо сан Ӏадатанна, сан гӀиллакханна, сан Ӏедалан тӀекхийда волало, тӀаккха ду суна и новкъа. Амма ахь хьайн дин дац, хьайн дин иштта суна хӀара кхеран Ӏедал, хӀара кхеран Ӏадат, седьмой веке бедуинчуннаг иштта хазахетта суна, суна и бехал ду, ас и леладо аьлла лелийчахьана, суна и новкъа дац. Сан къоман, сан ворхӀ дайша, сан Ӏедал, сан Ӏадат, сан ламасташ оцу боьхаллица хьаьрчадан шу дуьйлалой, тӀаккха ду суна и новкъа. Иза ма, это понятно. Иза ахь бохуш дерг дуй, сайн къомах, вай къомах, хӀун элира, иза суна ма вийна чу къахь, короче, ущемлять еш момент яц. Иштта доцург а боху аса-м, иштта доцург а, бедуинаш бу уьш, песок юкъера хьаболу бу уьш, уьш боьха хӀумаш ю. Иштта ассоциация ма яц сайн динаца. Сайн ассоциация хин ма ю, сайн ассоциация ю. Ас шича яла, кхерг яла, муьйчу момент яц, уьш, ас уьш признать еш ма, уьш улле йича а яц. Со нохчи ма ву. Сай. Со кхета, со кхета, со, бохам, ахь хӀун до, цхьа иштта отдельный наха деш дерг дуьйцуш дац вай кху чохь, вай цӀа Ӏедал дац, хӀокхунна иштта дин дуй, хӀара иштта боьха хӀума ю, хӀара бусалба ву, хӀара боьха хӀума ю бохуш вай цхьа иштта цхьа. Нахана ца лоь вай дуьйцуш дерг а дин ду. Ша кхетам бу вай буьйцуш дерг. Ахь хьайн цхьа иштта дин хила йиш йолуш ву хьо, хьайн коьрта чохь цхьа тӀе а ца дуьйцуш и хӀумаш. Амма и дин кхоьллина волу пайхамар ву бохуш волу саг вуй, ахь хьайн пайхамарна тӀелаьцна. Цо шен шича яло магийна, шен кӀентан зуда яло магийна, шен ваша велча, шен вешин зуда яло магийна, марехь кӀант тӀехь къи а летта, марехь болу зударий хьийзабан магийна, ва цо ца магош хӀунда ца дисина? И ша и саг ву вай, и саги, и цуьнан динний ду вай дуьйцуш дерг. Амма хьан цу чохь хӀун кхетам буй, это же не зависит от, шен тептар ма ду цу динний. Со хьан коьрта чу а ваьлла, ислам дин опровергать дан дезаш ма вац, так, чеченец из Панкиси коьрта чохь, пайхамар хӀара дина, пайхамаро и ца дина, цунна хӀара опровержение ю баха дезаш вац. Оцу динний шен Къуръан ду, шен тептар ду цуьнан, шен бух бу цуьнан. Со и бух хьаъ эцна, хьо со хӀокхахь хӀара пуьчаш бу, хӀокхахь дерг боьха ду, хӀокхахь дерг ирча ду, хӀокхахь дерг а дала дац цхьа процент, цхьа нормальный цӀеннаг ду цу чохь, хӀара цӀена ду бохуш, иштта тӀедийцича ваьлла ву со. Вай нах буьйцуш ма дац. Хьан хьайна кхетам хир бу хьан, но хьо ма ваций пайхамар, хьо ма ваций бусалба дин юкъадохуш верг. Тахана нохчий уже чукхоьссина ю сайн видео. Спортсмен волуш вай нохчий кӀант ву цу чохь известный Ӏаш, короче. Так уже тӀе а ваханаш че нуц вац. Ша шен йоӀ хьуна хӀун динарг хьаналлин, дӀаелла, къобаллин, тӀелецна а бохуш, уже шен полный по сунне лелаш. Уже оцу тӀедел дӀадоьдуш ду хӀара гӀуллакх. Нах ца лела иштта, сан дайша нохчи хилла, со нохчи бусалба дин лелийр ду ас хӀинца, пайхамар динарг ас юххе а дуьтур дац бохуш. Цара пайхамарс мел динарг, цо баьккхинчу агӀор кӀог баккхар, цо хаьттачул, цуьнан юьхь тӀехь хиллачул чо юьхь тӀе балийтар. Цо юхуш йолу тӀе бедар йора, и шадерг мела бу аьлла вахьадиллина ду оцу дино. Тахана вай мел чӀогӀа бикъ кога а гӀиттина дуьхьал дийларх, оцу наха и мела баккха, шайна и гураш буй ялсамани чохь даккхий накъош долуш, АллахӀо аятеш, даккхий накъош долуш гурий хир бу шуна боху аятехь АллахӀо цаьрга. Царна даккхий накъош долуш гурий беза. Царна нохчий дайша ца беза, царна нохчий вара дайша ца беза, царна нохчий гӀиллакхаш ца деза. Цара шайна хьалхена там беза вечно. А то и ца дахьа багур бу аьлла, кхерина бу уьш нах. Цара вага ца вага, Царна инзаре внушить дина, шу чӀогӀа къинош летош, чӀогӀа боьха хӀумаш ю шуна, цундела шайга мел баккха, мел баккха шаьш даг ца дайта. Не то, шу къиза шашлык йийр йолуш ю шуна. ТӀаккха шайн шашлык ца яйта, заодно шайна и там баккха, цара ша болу мел баккха гӀерташ шаьш бохуш, полный Ӏарбо хила гӀерташ. Спекулянташ бу, спекуляци еш берш бу, динна сакхетам хьаьш, нийса а ду, со нийса кхетах динах. Ахь бохуш берш спекуляци, спекуляци, спекуляци. Къуръан деши цӀа чечен. Шайн товш агӀор, да, шайн нуш агӀор, под себя. А буьйцуш боли арабаша, и афганча, Со нах буьйцуш вац, со киццехь ма элар вай, нах буьйцуш дац вай, дин буьйцуш ду. Дика ду, ас дуьйцуш долу динна, ас хӀинца дуьйцуш долу динна, нахана тӀе ма кхийса, со нах буьйцуш вац, со и дин дуьйцуш. Вайн ас дуьйцуш долу динна, и нийса дин дац, ахь дуьйцуш динна, хьуна хьан кхетам болу динна, хьуна дойуш долу динна, цхьа кхин дин ду, и нийса дин ду. И хьуна дойуш долу и нийса дин дац. И сана хьаэцал ма дезий ахь. Къуръан деший ахь, дац. Цен нийса ю. Кхетам цен ду бусалба дин. Ахь цӀа Къуръан деший хьайн дахарехь? А? Ахь хьайн дахарехь хӀинца цӀена кхетам бу-кх хьан ислам дин хьуна. Хьайгахь дерг чӀогӀа цӀена нийса ислам хета, ас дуьйцуш дерг харц дерг ду. Ахь цӀа Къуръан деший хьайн дахарехь? Дера ца деш, Дала мукъалахь, короче. ТӀаккха хьуна мичара баьлла и нийса кхетам? Сайга со тахана, ас деш ца гума, со ма ца баха ас. Суна долу сай хьал дийца ас, сай хьале, тахана, короче, ахь буьйцуш болу спекулянташ буй, которые под себя подстраивают. Со спекулянт буьйцуш вац, со дин буьйцуш бу. ХӀа, цхьа культура яц, дин ду вай дуьйцуш дерг. Ас брезгат деш дукха хӀумаш ду, ахь буьйцуш болу моменташ, ас, конечно, брезгат йо уьш, со нохчий хиларх тера. Правильно? А хьо боьха хӀума ма бусалба нах, хьо пайхамаро деш долу хӀума брезгат деш ву хьо. Суна мало волнует, хьан ву олу. Меня волнует моё душевное состояние и связь с Всевышним Аллахом, с моим, которого я люблю. Меня вот моё волнует. Хьан цара хӀун олу, хьан ву олу, хьайн бала бу, хьармат юй хьан цӀе, хӀун ю хьан. Дика кӀант ву хьо, хьайн хьекъал долуш кӀант ву хьо, суна хьан дика хӀун хета? Нохчалла дуй, нохчалла ахь дийча, и хӀумаш дика хета. Ну, со кхин а хӀун ала гӀерташ? Ахь нохчалла, нохчийн женщин, зударий защищать бара, нохчийн мотт защищать бара, цхьацца исторический момент йийца, нийса боху ахь, дуккха саг вуй, хьан дийца ца бохьуш бен, таханал суна хазалц, короче, многие боялись об этом говорить, ты говоришь, я должен тебе за это отдаю. Ну, со санна болу нохчий дукха ма бу, хьан са ахь юьйцул момент брезгат еш, цу юьйцул момент тӀаьхьа ца кхуьуш, там, есть моменты, которые, Ас вистхуьлу тхуна. Дукха бу къамел дац, но шу уже, шу последнее поколение ю. Шу дӀадоьлчул тӀаьхьа кхузахь уже ахь буьйцуш болу бусалба нах бац. Шу нохчий бахьана долуш. Шу нохчий оцо сацийна оцу чохь. Но хӀинца дац и нохчалла дуьйцуш дац и хӀинца бусалба дин ду 1500 маьждиг дин, ма-дарра массо а Ӏуьргара чу детташ. Вы последнее поколение, которое было достойные мусульмане. Потому что вы были чеченцами. Чеченцев сейчас не осталось. Сейчас появились мусульмане. Деза, ма деза иза нохчашна, ма деза иза. Дин деза нохчашна. Ахь буьйцуш болу боьхалш дай деза нохчашна. Хьармат, хаттар дара сан. Шайн тох дистанс хила ду. Ваша, чеченец из Панкиси, и цхьа Делан лай олуш цхьа хӀума ду-кх вай. ХӀинца хьажал, со 51 шо долуш саг ву. Ламаз, мархи а долуш хилла ву со, делахь, хӀинца а ву со. Но цхьа хӀума ду, и Делан лай бохуш долу хӀума дац, и бакъдерг дӀаала деза, и дерг долуш ду, Далла гуш ду иза. ЦӀа и лай олуш долу дош дуй, и даго тӀе дац сан. Хьуна иштта муха хета? Делахь, цхьа жима ца, даго тӀе аьлча, ма дера дийца я, со Дала мукъалахь, со бусулба ву Дала мукъалахь. Ну, суна, ас ма боху, иштта цхьа момент яц. Цхьа, муха эр ду хьоьга, Делан лай, цунна маьӀна полностью суна далийна саг вац, действительно. Цунна маьӀна дац, Делан лай. Муха эр ду хьоьга ас? Ну, ала а вахьар варий теша, ма дера дийша. Ас аьлла вега, ваша, сайна муха хета. Ас аьлла вега. Делан лай ду алар доцург, суна пока цунах лаьцна хӀума а ховш дац хьуна. Меги тӀаккха сайна хетарг ала меги ас. ХӀинца соьга, хьо дин чуьра араваьлла, хьо буьйху хӀума ю, хьан корта баккха беза боху, суна луьйш дукха нах бу кху чохь яздеш, къаьхьа де ду. Делахь ас боху, хьажал, дукха дагӀаш. Дела веза вайна, Далла Ӏибадат дан а лаьа вайна, Далла хьастадала а лаьа вайна, хӀунда аьлча вай мел долу хӀума кхоьллина Дела ву и. ТӀаккха и Дела, и лай бохуш долу хӀума дуй, и он, и цуьнан лайш безаш хилча, цо вайх адамаш ма аьллий, адам цӀе йолуш нах ма дуй вай. ТӀаккха адам ца олуша, лай аьлла цӀе хир яра вай. Вай яха адам аьлла Дала цӀе елла вайна. Вай адамаш ду. И шена лайш безаш хилча, лайш аьлла цӀе хир яра вай. Цо дӀахаьдда и. Ну, суна муха хета, кхай хьуна цхьа дуй, цхьа, именно Дела лай аьлча, по-моему, не надо тут вкладывать смысл обычный лай аьлла. Я не думаю, что тут надо, можно, нужно брезгать, дуй, Дела лай аьлча. По-моему, тут немножко смысл другой имеется. Имеется Дела лай, имеется в виду Дела дуьхьа. Это я смысл немножко другой вкладываю. Ахь бохучух со кхета, хьайна цхьаьна лай. Почему лай? Со хӀун ву лай? А Дела лай, я немножко сайга хаьттича, хьуна муха хета. Я абсолютно тут другой смысл вкладываю и абсолютно не допускаю какой-нибудь ни унижения, ни, как бы, знаешь, какое-то определение со цхьа азу аьлла. Суна ас боху, тухура антитеррораг боху ас. Сай ас боху, цхьа бусулба нах дийцаре, а цара гӀучӀ бийцаре, и дац ас дуьйцург. Сайн воспитаниеций, сайн кхетамций со Москвахь Ӏаш ву тахана, дуй, цӀахь Ӏаш ву, Москвахь Ӏаш ву, Панкисе Ӏаш ву, нах буьйцуш болу дукха гӀучӀ а хеза суна. И вуьшта буьйцу, иштта буьйцу. Сан сай ас кхин цхьа хӀумаша, дуьненан хӀумаша тӀаьхьакхе а гӀерта со, кхетий? Ас сайн даго тӀелоцуш дерг боху ас. Суна действительно хаьа, со теша а теша, действительно, сайн даго тӀелоцург АллахӀ ву. АллахӀа ас Дела бохург ду. Дела а, АллахӀа а хьайн новчӀа агӀо вай буьйцург кхетам кхетий вай. Какой смысл мы туда вкладываем? Суна пайхамара, пайхамара дукха хӀумаш, хас хӀумаш дац, инструкция лаьа, кхиерг лаьа, дин тӀехь хас хӀумаш гу цигахь. А дӀо спекулянт шайн нучӀагӀор дийций, нохчий шайн нучӀагӀор дийций, суьйлий шайн нучӀагӀор дийций, араб шайн нучӀагӀор дийций. Ас и хӀумаш брезгать деш момент чу, ас уьш дӀаяккха а дан Далла, короче, шена хуур ду хьуна цаьрца. Суна главный се связь юй, ас нийса хилчайний, сан даг чохь паргӀато хилчайний, и хӀума ду главный дерг. Цудехь тахана аша, как бы, иногда позволяете себе немножко резко выражаться, немножко неприятно, но я понимаю, ну, приятно, неприятно, я понимаю, вы не можете никак оскорбить ни моего пророка, ни моего Создателя. Вы и никто, никто, ничто. Понимаешь? Это реально. Но действительно, царех цхьа овша а йина, цхьа шайна, цара, короче, не буду долго говорить, и нах бу, со санна болу нохчий, нохчий чохь бу. Цхьанне упрекать ца до ас, хьан вонахь ер де, ер вонахь важа де, ас боху хӀун ду. Нохчий хилий вай, дика хилий вай, майрса хилий вай, свобода, равенство. Дин долчо дин леладе шен даго хьаьжжина, дог цӀена хила, бартехь хила. За это я полностью И проблема муй гӀайгӀан, ин соьга сан гергара саго боху. Хьуна хьан девешин йоӀ хьарам ю, хьан ненавешин йоӀ хьарам ю, сан йижарий бу цо буьйцуш, сан гергара саг ву и. Цхьа хӀун аьлла дина, махьрам хила везий, цхьа Жеки Чан хила везий, цхьа вообще цхьа тамашийна хӀуманаш дуьйцу. ДӀавала, хьайн хьарам ю, пошёл ты ала, цуьнга хьайга олуш ма ду вай иза. Сабарне, вообще, со ала гӀертарг хӀун ду? Со ала гӀертарг хӀун ду? Хьажал, и боьхалла юй, и боьхалла юй хӀинца. ХӀинца, масала, со сайн ваша волчуьнга чу ваха йиш йолуш вац, боху соьга цу бухахь сан ваша вацахь. Или оцу вешин доьзал бацахь. ХӀинца тӀаккха. Боьхалла ма ю и, цӀа, и адаман дагадогӀу ма дац, и дагадеъча а сайн хьожа вар яра суна, иштта хӀума дац, и тӀаккха. А иза Нет, аш кху чохь мел хаза примерш яхкю хаьий шуна. Я вот хьажим ладоьгӀа ас момент. Нохчаллаш лаьцна юха гӀиллакхаш, гӀуллакхаш е, юха цхьацца дин тӀехь могийта бохуш, допускать до бохуш, хӀумаш дац. И шен, примерно, ас хӀунца хӀума момент ялур ю. Нохчий, действительно, вовшийн культура, нохчий гӀиллакхаш, гӀуллакхаш хьаэцча, цул хазо, цул мерзо, цул цӀено, дико хӀума дан а дац, соьга хаьттича дац. Цигахь, короче, йиш йиш ю, нус нус ю, веший хӀусамнана веший хӀусамнана ю, зуда зуда ю, йоӀ йоӀ ю. Шен-шен хаза дог-ойла а йолуш, хили цхьа мовшах, никогда ас сайна а ойла йо ас, цу чуьнга а боху ас, примерно. Веший хӀусамнани или кӀентий хӀусамнани муха хьажалур, нохчо хьажалур а ма вац аьлла хета суна. С другим глазом. Проблема хӀун ю, и вайн хӀинца и кхетам бу хӀинца вай цӀена нохчий ворхӀе дайшкахь дуьйна хьабогӀуш болу оццул цӀена ша Ӏуьйла гранёный бриллиант дуй, иза санна цӀена нохчал и кхетам, и вайгара дӀа а баьккхина, вайха цхьа обезьянаш гӀерташ бу, маймалш эр ду-кх ас цунах. Вот ахь сан дог, ахь бохуш долу хӀума дац, и аса а олун, а соьга олу, о, дӀавала, хьо дин чуьра араваьллий, чуваьллий, дехьаваьллий, сехьаваьллий, со цхьана а ца ваьлла, со волу нохчо ву, со Ӏадвита боху ас, сан нохчалла Ӏаддита, со Ӏадвита. Нийса боху, иштта витахьара дегӀ, хӀара гӀанехаш хир дац. Вай ца биччу цара, Дела, хьан ца биччу? Хьан ца биччу? Алиши, навязывать да именно, короче, ну, хьан ца биччу? Дера витах, муха ца вита? Кхиъна ваьлла волу соьга хӀумма а бохур дац, ну, вай кегий нах тахана а наглядно дуккха а бу-кх уьш, ша. Хьо жима стаг зуда яьллинчехь, тахана а сайн тӀе а Ӏоттаелла, сайн гуш сурт ду ас хьоьга дуьйцург, кегий нах зуда яьллина чу кхайкхина, ноьца накъостий, ноьца вежарий, ну, марвежарий, мар накъостий чу гулбеллачохь, царна хьалха ца хьийзаш йолу несар хӀун до ас, масала, бах ца деза. Я оцу кхетамах хӀун до ас, я и ойла а яц, оцу чу вай дагий, я оцу чохь бухахь вегий, хӀун ойла ю цунна кийрахь егий, вообще, хӀун боьхур? Во. Оцу цхьацца ас боху, дино магийча ду бохуш, ахунга а хьажийта, суна иш хьалдийца а не противный ду иза. Хьавелу? Ну, тхайн дом нохчалатан, дара стон, и зударий дом. Чу хьийза дина борчий боршнах. Муха? Ювана, хир боршнах. Хир боршнах бац, царна юкъа зударий чу хьийза дика ду боху. Мича чу хьийзар? Нохчийн гӀиллакхашкахь зударий шайн меттиг ю, божарий шайн меттиг ю. Вот, вот, и дика бах, зударий боршнах боху. Саваш, хьажа, цхьа хӀума ала. Девешин йоӀ ю. Алло, алло. Нанвешин йоӀ ю. Хази, хази. Тесла, хӀун аьлла чой? Тесла, вистхилтиш цу? А, ца чекхвалийти. Ас тӀаккха уйдар, ца проблема, там глобальный проблема. Варс, хьо вистхуьлуш волчу хьайн микрофонна дӀаяйа хьайн. Ас дӀаяйар ю хьан, латийр яц хьуна. Хаза. Хеза, хеза. Со вистхуьлуш. Со вистхуьлуш. Варз, дӀаяйа микрофон, вист ца хуьлуш. ХӀинца вистхуьлуьйтур ву. Вай дуьйцург дуй, хӀинца цхьа персональный ислам дуй, саго вайн шен цхьа представлениеш йой. Иштта ду, иштта, например, цхьа фильтровать доккху цо. Цо вон дика хезний цунна ислам, он его отфильтровывает, дика-дика хезний цо там. Ну, нагахь ша и дика саг валахь, конечно, цхьа жоьлгилахь, конечно, цо вон дика использовать дийр ду, но дика саг и валахь, то есть автоматически шен цхьа фильтрованный ислам хир ду-кх цунна. Нагахь санна и уже зрелый стаг валахь, конечно. Жима саг-м ша хӀун лело а ца хууш, цхьа ИГИЛ юкъа эккхар ву, или юкъа такхор ву. Но воккхачо, воккхавег может такое, вот, хӀинца чеченец, испанкийс санна. Но и проблема ю, вай и решать ца йо цо. То есть хьан персональный ислам ма дац, и ислам цхьанхьа даза а дина, Хаймерсо ма аьллара, шен цхьа правилаш йолуш, гӀо диллина ду. И цуьнгара хьан оьцуш ду и. Чеченец, испанкийсигара оьцуш дац и, цхьа кхечу дика сагиг оьцуш дац и, цхьаьнгара оьцуш дац и. Цара даже если не попытается ислам хӀара иштта ду шуна аьлла Ӏохайна, цхьа хорошую версию ислама йийцахь, цара цхьаммо ладугӀур дац, хӀунда аьлча уьш авторитеташ бац религии, авторитеташ хьо Бен Салман Ӏиджма ю, Ибн Таймия ву, я не знаю, Ибн Бааз ву, ещё там кто-то. То есть уьш бу религиозный лоруш, в кавычках, учёный авторитеташ. То есть цаьргара бен возможность яц и. Цундела и персональный ислам дийца волуш вега, ну, вай цхьа вред наносить тера бен кхин хӀума дац шуна. ХӀунда аьлча, Мел чӀогӀа хӀинца цхьанний душевный равновесие йохар ю-кх вай, цхьа дика нах бу, которые чӀогӀа иштта цхьа ислам дезаш, иштта цхьа и хӀун ду ца хууш дезаш причём, короче. Но шайн цхьа иза, шайн цхьа персональный ислам. Къуръан деш а вац, честно. Къуръан деш а вац ша, боху цо вообще. Вообще, вот хӀинца вай нохчашах вай цхьа фанатикаш ду бохуш дуьйций вай. Но на самом деле дукхах болу нохчашан и бусулба дин даже довза ца девза. Дукхах болу нохчашан хаа ца хаьа пайхамаро 9 шо кхаьчча воӀ ялийний шега маре. Я пайхамаро шича яла я магитний, я там этот шен внебрачный воӀ яла магиша вийца и мазхабехь. И боьхалла дукхах болу нохчашан царна хилча, Валер, царна хилча, цара и фильтровать до. Ты можешь этот, они просто отфильтровывают. Ну, понимаешь, там кхин выход ма яц, либо бунчура аравала веза, либо и осудить деза публично, либо вид еза, что это вот там. Там уже действует вот этот кнут, Тесла, кнут там действует уже. Жоьжал задействовал. Вот твой, опять же, винтик в системе, вот сюда, он не освобождается, всё равно он работает на чужой дин, на чужую политику. Даже не кнут, а боязнь бойкота, остракизма, что общество осудить беру, понимаешь? Тебя камнями закидают, заплюют, а хӀун леладо эр ду. Причём и а хӀун леладо олуш болу юкъахь, короче, 90% шаьш бу, массо а хӀума кхета а кхеташ, и пал буй. Понимаешь? Толпа, она тупая. Видин цхьа саг вуй, вот он умный, а толпа, она Ӏовдал ю и толпа. Ас уже маситтаза аьлла кху чу, есть такой закон, который я сам придумал, социальный закон, вывел, ум толпы, 1000 саг валахь уьш, 10 тысяч валахь уьш, миллион валахь уьш, 1,5 миллиарда мусульман валахь, он равен уггар Ӏовдал верг вуй царна юкъе. Вот ему, его уму равен, потому что толпа, она безмозглая. И ну, вот, поэтому от момента, интервала, от момента кийрахь шалхонаш кхио адамийн, дӀа ала йиш яц, я хатта меттиг бац, и дац, и лицемерие олу цунах. Нохчийн маттахь муха олу цунах? Лицемерие, да, вай нохчийн дош дуй. Шалха ю вай, двуличие, шалха. Ну, двуличие, шалхонаш лелош ву олу-кх. Лицемерие, даже, я не знаю, может, там старинный дош хила мега вай, тут только Булат может помочь. МоттаргӀанаш, моттаргӀанаш. МоттаргӀанаш. Эй, Тесла. Может быть. Дела да, вообще, хьо, масех, сан шозза, кхузза хезна хьо суна. ЧӀогӀа хьекъал долуш кӀант ву хьо, Дела. Молодец. Я тоже, я шозза, кхузза ладоьгӀа, ас дика трактовать до, а дика пример ялайо, а дика объяснять до, а ша долу хӀуманна тӀехь. Это самый. Со момент хӀун ала гӀерташ вара? Кабардела хӀинца. Аха. Муха элира ахь? Толпа. Если мысль ей хьуна, сабар дела. Ас мысль хьадаггачун подключиться до хьуна. Сабар дел. Собар де, цкъа цхьа хӀума хатта гӀерташ вара со вега, мегар дарий вега хатта, чеченец из Панкиси? Хатта дера, мегар ду дера. Хьажа хӀинца хьуна дин, хьуна дин оьшуш, цхьа инструкцеш еза хьуна дуьнен чохь муха ваха веза. Хьо велча хӀун хир ду хьайна ца хуу дела. Оцу кхерамо инструкцеш лоьхуьйту хьоьга. ТӀаккха хӀинца и хьайна бусалба дин муха ду хьайга дӀадийцича, цуьнан лартӀахь ца хилар хьайга гучудаьллачу хенахь, и дӀа ца таттар, вон шайга юьйцу. Суна Ӏадийца дезаш ма дац суна бусалба де. Бусалба де кху дуьнен тӀехь доллуг а суна сайна со хьош ма ву со. Вали, да, ваша. Мега ду со вела, дика ду. Ас боху, ас боху, хӀинца и лартӀахь доций хьайна гучудаьлла ша, и дӀа ца таттарна, хьайга жоп деларна ца кхоьру хьо велча? Мичахь даьлла и гучу? Хьан даьккхина суна и гучу? Ас хьоьга боху, суна. Цхьана секунда. Ваша, цхьана секунда, собар де. Сиха ца луш, хьайга бохучунца, цо муха боху. ХӀинца, масала, и дина хьуна харц дуй дӀагайта, боьха хӀумаш гайта хьуна цу чуьра. Ахь всё равно, короче, ас и ца лоцу, и ца лоцу ас вуьшта, всё равно и бусалба дин къобалдо ас, и пайхамар къобалво ас, и боьха хӀумаш магийна волу. Аьлла хьо, ла а лей, хьо дӀаволу, дӀаваьллачу хенахь, бакъ волу Делам цхьаъ ва ма вуй цигахь, Делам ва ма вуй. Цо, масала, хьоьга хаттахь, хӀун дан воллу хьо, боху цо. Иштта, хьуна ша хьекъал ца деллера, и боьха хӀума шена тӀеяздина волу, микрофон дӀа ца йойа, ваша, вистхуьлуш волуш, дӀайойа микрофон. Давай, давай. ХӀунаш хеза хьан цу чуьра. Хьуна хьекъал ца деллера вай, хӀара боьхалла суна тӀекхиссина волу хӀара, хӀара сан мостагӀа, пайхамар вина хӀара къобал, хӀара хӀунда вина ахьа хӀара, хӀара боьхалла ас аьлла хир йоций ца хаьара хьуна, хьекъал дацара хьан иштта со боьха Дела ву аьлла, теша хӀунда тешаш хьо аьлла, иштта хьайга хаттар дахь, хьайга жоп делахь, хӀун дан воллу хьо бохура цо. Хьайн ойла аьллачарна ваьлла. Дера, жоп ас муха лур ду, хьажалахь. Боьхалла, боьхалла ю, хьайн кхечо йинехь, сайн дедас йинехь, любой боьхалла ас признать еш яц, тӀеоьцуш а яц. Со хӀума, ас однозначно. Сайн кхетаме хьаьжча, ас хьоьга боху, и боьхаллаш, со ца кхеташ хӀумаш, может быть, много чего есть. Но ас бохург юха суна тахана, кху дуьненна мел долу хӀума суна цхьаммо хьа а вена Ӏамийна дац иза, суна цхьаммо чудоьллина дац иза. Кху дуьненна мел долу, короче, дино, дина, кхидерг хьалийцча, сайн кхетаме хьаьжча, суна дийзинарг, сайн дагана дийзинарг бусалба дин ду суна, уллехь ду ас. И муха ду, ахь Къуръан ма ца дешша ахь, хьуна мичара девзина бусалба дин? Ас хьуна наизусть суна Къуръан ца хаьара аьлла, суна цхьа жимма мукъане. Не наизусть, а ца деша ма ца дешча ахь, хӀун бусалба дин ду ахь дуьйцуш дерг? Мичара ду и? Суна тоъал ду иза. Ша долу хӀума хаьа суна, кхетам ма ца кхиъна шина дийнахь, шина шарахь. Со кхе- Боху, хьо хьажа ца хьажа, и бусалба дин хьайна тайна боху, хьажа воцуш хьуна муха тов дин? Коротко, там, дари. Чеченец, чеченец. Суна дохьуш дерг, суна хьадохуш дерг, цу дин тӀера ас эггара, ас хьоьга боху, кху дуьнен тӀехь индейцаш, папуасаш, кришнаидаш, китайцаш, ша долу хӀуманна книжкаш ешна ас. Примерно, да. Цхьа хӀуманна бусалба дин доцучунах лаьцна массо а хӀуманах книга еш ахь. А? Бусалба дин доцучунах лаьцна массо а хӀуманах лаьцна книжкаш еш ахь. А бусалба динах лаьцна еш ахь, иза Ӏаддитан хир ма дара. Хьанеха? А мел книгаш еш ахь хьо дуьнен тӀехь мел йолу динашах лаьцна, уьш къобал ца дина ахь, но вообще бусалба динах хӀума еш йоцуш, и бусалба дин къобал дина ахь, бусалба динах лаьцна книга еш яхь, иза уьш санна дӀатохар ма дара. Ас хьоьга Къуръан до конца или полностью цунах хьуна цитировать дала. А вообще ца деш иза, чеченец. А вообще деш книгаш еш ахь. Ну, суна достаточно. Чеченец, хьайга цхьа хӀума алийта? Сюда кулчу маше, коротко. Теслас аьллачун ойла ца йира ахь просто. Ахь дуьйцург хьан хьайн дин ду, ахь придумать йина, хьайн хаза долуш цхьа дин ду ахь дуьйцург. Хьоьгий, соьгий хоьттуш ма бац уьш, кхетий хьо? Цара Ӏадахьаш дерг шайн дазина дин ду. Хьан луъург хьан оьцуш, вот это мне, я изюминки люблю, изюминки буду есть, а орешки я уберу, бохуш, юкъе цхьа выделять йиш яц цигахь, хьоьгий, соьгий хоьттуш дац. Ю, ваша, ю цигахь йиш ю, навязывать суна, да стаг вогӀа, ас чӀогӀа сиха, короче, гена воккху. Хьуна просто пока тӀе ца, хьуна просто пока тӀе ца кхаьчча, иштта хьо массо. Панкисский ущелье ю хьуна, ваша. Цигахь стан, короче, навязывать деш меттиг ца кхаьчча боху, а ма ала. Навязывать деш суна гина хьуна. Кху чохь хӀун ду хаьа, основном боху, кху чохь хӀун ду хаьа. И хӀума иштта хьала де, аш верить дой нагахь санна, шаьш верить да, верить де. ТӀаккха кхечайга, аш верить хӀунда ца до, иштта оха санна, тхан верси верить хӀунда ца йо аш, тхан верси пачхьалкхе хьала яьккхина, цунах государственный законаш хӀунда ца йо аш бохуша, и иштта лелаш берш буй, царна дуьхьал берш боху бу. А иштта хьайн чохь, шен луучух теша, шен луучу верси хьаэца. И ду кхузахь боху. Нет, просто соьга задать вопрос, цу дара Делиг, а хӀун эр ду, хьан кхетам ма беллера хьуна ас. Хьан кхетам ма белли, сан кхетаме боху хьоьга, сан кхетамца, сан дагаца, короче, ас брезгать деш хӀумаш а ду, ас тӀе ца оьцуш хӀумаш а ду. Дала суна и возможность елли, елла, суна вайта любойниг суна, иштта, короче, сайн гӀиллакхаш, сайн гӀуллакхаш суна. Ваша, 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 ца елла хьуна Дала и бакъо хьайн кхетам берг, хьан оьцуш хьайна ца дезарг дӀатоттуш, и бакъо хьуна ца елла АллахӀо. Дера елла суна-м, сан Дало ма елла, сан хьуна елла ца елла. Муьлха го хьайн? Къуръан чохь вай дукха аяташ. Хьайн верси бусалба дин ю, а Къуръан чохь масийтта аят ду. Оцу наха цхьацца дерг тӀелоцу цара, важа тӀе ца лоцу цара. Ахь Дала бохучунна тӀаьхьахӀотта аьлча, тхо тхайн дайша лелийнарг лелийр ду олу цара, бохуш, иштта массо шорта аяташ ма ду цу Къуръан чохь, ахь деша ца дешарх, дан ма ду уьш кегий нах, деша ма доьшу уьш. Царна ахь дуьйцург дош ца хета тӀаккха, царна ахь дуьйцург Ӏовдал хӀума хета тӀаккха. Хьо хьайн дин дуьйцуш ву цхьаьна, хьайн создатель коьртачуьра. Хьо бусалба ма вац, уже тебе осталось просто официально заявить это. Сайн дин, действительно, сайн позиции, сайн хетарг дуьйцуш ву со, конечно. Аха, каждый шен хетар, ас ма элира хьоьга тохара, короче. Догу со дукха хан йоцуш, короче, цхьа кино хьаьжна со BBC тӀехь, канал тӀехь, афганцаш. Церан, короче, хӀун яра иза, безбородый мальчик, дӀавала се, до того, бусалба бу бохуш, уьш а бу бама. И хӀума соьга ла ма ца ло, дижи, хьал шу кхетий ас хӀун бан? Церан цхьа, короче, командиршка, начальничка, мальчики, для танцев мальчики, цхьа хӀумаш ду-кх. И хӀумаш ас вообще, короче, ма дийцийша и хӀумаш. Ваша, хьо воккха ву, цундела хьо иммунный ву, хьо эхалур вац цаьрга, хьо воккха ву. Но, к сожалению, дика нах цара Ӏовдал баьккхина, вайн и гиллина. Цу тӀе ма даьккхина уже точка невозврата. Хьо вуьйцуш ма дац. Ӏовдал бац цуьнан кегий нах. Цхьа хӀума хаттийта. Ваша, хьажа. Хьажа, ваша. Собар де, цу вашан дин ца дойзар, и цо цхьа Къуръан ца дешаш, я дахарехь, я цхьа хьадис сборник ца еш, ма деш, цунна хатта, хӀун ду? Цхьа хӀума хаттийта. Ваша, ваша, цхьа хӀума дийца? Цхьа хӀума дийца, ваша, и бусалба дин ахь тӀелоцучу хенахь къобал муха дирий? ХӀун къобал дан дезаш ду ас? ХӀун тӀелаца дезаш ду ас? Вай, и бусалба дин цхьа иштта. Чеченец иза, ваша, Делахь, бехк ма белахь, къинтӀера валахь, цхьа хаттар Дела хилча, цхьа жоп дела валлалц собар де, собар де, цхьа хаттар Дела хилча, жоп далийта иза. Ваша, дин ахь къобал хӀун аьлла дира ахь, муха тӀелецира ахь? Муха кхечара? Сайн гина ден цигара. Дика дерг, мел дерг. Ва хьуна хӀинца дӀадуьйцуш ма ду, цхьа а хаза хӀума дац цу чохь аьлла, хьайн дӀадуьйцург хаза ца хезна хьуна. Юха веллачу хенахь хьайга жоп деана ца кхоьру. Ахь къобал динарг бусалба дин ма дац. Ахь къобал динарг бусалба дин ма ца хуьлу тӀаккха. Ахь къобал динарг элар бахар ду, бусалба дин дац. Хьажахь, се дин дац, се даг чохь. Ваша. Ахь оценить дан дезаш дин дац, се дин. Ахь хьоьга, хӀа. Ваша, ваша, ма дара, ахь ма дара аьлла, я дац хьуна, ма дара аьлла. Хьо вина просто бусалба волуш, цундела хьо бусалба ву, ахь цхьа а цӀа къобал ца дина бусалба дин, я ахь цунна тӀехь ойла ца йина. Хьан позици, тахана дукхах болчу нохчийн йолу позици ю, где родился, там и пригодился. Со 35 трансформироваться дина ас. Винчул тӀаьхьа. Я перечитал, перерос, вырос, изменился. Кроме Корана всё. Кроме Корана ты читал всё, что угодно. Хорошо, давай Коран. Короче, достаточно. Гуш дерг боху ас, даже хорошо, ца гида ас боху суна гуш дерг, се вежарий, се ден вежарий, цу дин тӀехь берш. Цхьа а аш дуьйцу хӀумаш, цхьа а хӀума уллехь дац церан. Се юкъера, се компания, се ваша, вай буьйцурш, хьан вежарий, хьуна гуш болу нахе ма бац, вай дуьйцург дин ду. Дин Къуръан чохь ду, Къуръан чохь дерг хьоьга дӀадийцина. Аш боху соьга, короче, дуй, и Къуръан чохь дина, шу чохь, короче, шу чохь момент чу, ну, шу аш, шу хӀунда ду бусулба нах, нохчий, шу хӀунда ду бусулба нах боху аш, ас боху, со сам болу Ас хьоьга хӀун боху хаьий хьуна? Ахь къобал, ахь цкъа бусалба дин къобал ца дина боху ас, ахь элар бахар къобал дина хьайна хезаш долу. Хьуна ма дика хаьа, хьуна, это твоё мнение, и будь счастлив со своим мнением. Главное, чтобы мне было хорошо, и чтобы я чувствовал себя хорошо. Вот что меня волнует. Ах, хьан веллачу хенахь хьайга жоп деларна ца кхоьру хьо, оццул лартӀахь доцу хӀума, и Делера ду аьлла, хьо хӀунда тешшера аьлла, хьайга жоп дегӀахь, комфорт мича оьду хьан тӀаккха? Хьанах тешна со? Со хьакхоьллина волу сайн Дела хе. Ахь, хьо кхоьллина волу Дела, Мухьаммад бохуш цхьана стаг царна связи а ваьллера, цо бохург дан а деза. Мухьаммад пайхамара, Делан салам хийла цунна, дика стаг ву аьлча, дика дерг, короче, бен вац аса, короче, индийский гуру валахьа, японский, короче, мила вара, Шаолинь валахьа, здравый смысл, когда Говорят, я это... Хьуна муха хилла хаьий хьуна, пайхамар муха хилла хаьий хьуна? Пайхамар суна дика хӀумаш хаьа, дика хӀумаш хаьа. Мичара хаьа хьуна? Мичара хаьа хьуна? Суна ца деза чӀогӀа. Мичара хаьа дийца хьайна пайхамаре дика хӀумаш? Мичара хаьа ма дийцита, со ма де, со ма де. Ваша, цуьнга юккъе ца кхийсалуш, паргӀат. Оцу Мухьаммадо, оцу пайхамарера хьайна хиъна долу дика дийцахь тхоьга, нохчашка. ЛадугӀу. Да, цо хӀун дика дина цо? Шорта хӀумаш ду-кх цигахь цо дика дина хӀунца, бусулба динан. Шорта хӀумаш ма ду уьш хӀунца, ас, суна хӀунца, иштта грамотно шуна дийца хуур дац. Дика хӀумаш соьга ца хаьа, суна чул дика шуна шаьш-м ма хаьа. Дика хӀумаш а шорта ду. Къобал динарг хӀун ду хаьа ца деза хьуна? Хорошо, цхьа хӀума дийцийтийша, короче, примерно, не знаю, это уместно будет. Вай нохчий традицеш дохуш дара, цхьа ю ду бохуш дара, йоӀ я даре, ца я даре, кхетий хьо ас боху, вай традицеш дара и хӀума. А дине ца магийта аьлла, короче, хаза дац аьлла, цхьа хаза грамота дӀадехкира иза юкъера. Хаза дац иза, дийша дац иза. И динехь иштта аьлла дуй, я ду ца мега аьлла? Мичахь ду и аьлла? Дина аьлла ду дац, дино аьлла аьлла, суна ца хаьа, дино аьлла аьлла, динас нийса дац аьлла, дӀа ма даьккхиний иза вайна юкъера. Вай нохчаша ма Шен дера ца даьккхина, динаца нийса дац аьлла, дӀа ца даьккхина, просто дӀадаьккхина тӀе вайна юкъера. Суна дагадогӀу. Ваша, вай зуда яддар, хӀокху тӀаьхьарчу наха юкъадаьхна долу хӀумаш вай къоман юкъадохуш, вай къоман культура юкъадохуш ма дац, ваша, вай зударий ядерра, да-нана реза доцуш, ша йоӀ маре шеца машен хуьлу я говр-гӀорта хуьлу тӀехьа а яьлла дӀаяханарг ду. Куьйгаш деш зуда ядер, и вай Ӏадат дац, юххера суьйлий, кхиболчеран Ӏадат дара и, тӀаьхьа тӀом баьлчул тӀаьхьа. ХӀо тӀаьхьара вай тӀом баьлчул тӀаьхьа юкъера наха юкъа цаьргара хьаийдина хӀумаш дара уьш, «Кавказская пленница» бохуш, иза кино хьийжина, Советский Союз йолуш, цаьргара хьаэцна. Хорошо, дино хӀун дика дина боху ахь? Хорошо, ас цхьа хӀума эр ду хьуна. Мала хӀуманаш яц, мала хӀуманаш хьакхвелла, дукха са дукха гергара нах, дин бахьана долуш, действительно, мала хӀуманах дукха цӀанбелла нах. Дукха галбовла, дукха, короче, муха эр ду, в болоте были многие, и дин бахьана долуш, действительно, цу динас, цунах бахьана а хилла, и малар а дитина, и харцахь лелар а дитина, цхьа жимма дукха плюсаш ю-кх. ТӀаккха, ваша, хьажа, ахь къобалдинарг дин ма дац, ахь къобалдинарг малар дитар ду. Кхетий хьо? Малар дитар динас. Реабилитационный центр. Хьажа, дукха, хьо кхин цхьа со волчу чу а ваьлла, ас къобалдинарг дийца волой, вешин дов дер ду хьуна. Ас хӀун къобалдина, ца дина хьуна дитахь, ас хӀун къобалдина. Ас, Евронохчо воккха саг ву, и ма дийцина иштта. Ас Къуръан дуй, ас Къуръано боху, и Къуръан и бохуш ду-кх и дуьне, малар дита бохуш ду. Ахь хӀун дуьйцу Евронохчо долу? Ахь дика ду-кх ас тӀаккха Къуръане боху, дика дац и малар дита боху. Къуръано малар дита боху, малар дитар. Стоп, подожди, цхьа секунда. Хезий шуна? Уголовный кодекс ву боху иза. Стоп, подожди, цхьа секунда. Къуръано малар дита бахар, ладно, чӀогӀа дика хӀума ду и. Малар дита а дитина, нехан марехь болу зударий хьийзабан мог ма до цо. Ца магадо, мог бу, ас боху, ас спекуляци бу, а буьйцу. Муха ду? Ца магадо, ца магадо, ас боху, это те люди, которые, короче, под себя, ас буьйцуш болу буй, ас моменташ буй бохуш болу, цхьацца имамаш, муш бу уьш, шайхаш, которые, короче, там спекулируют под себя, чтоб им было удобно. Ваша, и мичара хаьа хьуна шадерг? Ну, суна муха, я так думаю, просто иштта хир ду-кх аьлла, хьайна установить дина, иштта хетар ду суна аьлла. Да, я так, действительно, иштта хила деза-кх аса. Может быть, как бы. Ваша, тӀаккха, хьажа, ваша, свободне. Дика ду, хьо Къуръан деш а вац, хьо дин дойуш а вац, тӀаккха. Мела дин дойуш верг чу а вогӀур ву, цаьрца иштта къамел деш, ла а дугӀуш хьайн. ХӀума ден хала дацахь, хала ца хеташ, дика дуй, ваша, веза къамел дара, цхьа а смысл яц, цундела хьуна дин а ца дойзу. Динах лаьцна веза дийца хӀума дац. Нет, вай нохчалла дуьйцуш дера, дин тӀе гӀолла дийца смысл яц дера, дин цунна дийца. Ас шуьга бохург хӀун дера, со санна нохчий бу боху шуьга ас. Кхетта, ваша, шу хилар ца тоьу ислам, религия, ислам от вас не меняется. Шу хилар это ничего не значит, шу последнее поколение ю. Ма и хӀумаш гуш а дац вайн, цкъа цхьаъ юьйцу, важа юьйцу, шуна мегаш ду-кх и, дац. Цхьа вонаг далахь, и бусалба дин дац, диканаг далахь, и бусалба дин ду. Тахана цхьа бусалба дин дуьйцу шуьга, и шуна бусалба дин хуьлу. Кхана кхин бусалба дин дуьйцу шуьга, и шуна бусалба дин хуьлу. Аша шаьш аша Къуръан а ца доьшу, я цхьа а хӀума ца оьшу. Цунах гӀуллакх ма ца хуьлу, так не катит. Борш доцуш долу-кх вай, мостагӀчунна тӀехьа а хӀуттий, вай къомара нах бойий, дагӀа а доьллий, и дин бахьанехь. Амма меттехь чёткий разграничение ян еза. ХӀара хӀума боьха ду, къайнаг къай ду, Ӏаьржанаг Ӏаьржа ду. Иштта дац, спекулянташ бу, хьо нийса ца кхетта, тафсир нийса ца до. Сан тафсир дац и, бусалбанех, Ибн Касири тафсир ду и, бусалбанех Къуръан ду и, бусалбанех перевод уьш хьалаяхна. Сан ма яц уьш, со вообще бусалба вац. Ас цхьа а аят доста ца дина, хӀай нах, шуна ца хаьа. Ас Къуръан ца яздина. Ас хьадисаш ца яздина, со вац и. Со яц и боьха. Со вац и Делан мостагӀа. Шу и Къуръан яздинарг ву и Делан мостагӀа. Шу хьадисаш яздинарг ву и Делан мостагӀа. Шу имамаш бу и хьадисаш, и аяташ дӀакхоьхьуш болу Делан мостагӀий. Боьха хӀума ву олий, дӀадерзадо аша. Со сайгара дуьйцуш ма вац и. Ткъа кхинарг вистхуьлуш дин дойзург ву-кх, дин дойзуш нахала бу къамел деш ладугӀуш хӀума де, ваша, дин дойзуш ца хилча хьан. Дела реза хуьлда, бехк ма билахь, къинтӀе валахь, хьоьга ма бохург дац хьуна лично. Да, йоккха проблема и, хьаймас. Цхьа вуй, и скромный, moderate муслим олу-кх английский мотт. Вай moderate муслимаш, хӀара нах, короче, потом на ихней это использовать еш, цаьрца прикрываться деш, за ними лаьттар ИГИЛ юй. Вот, они защищают фактически косвенно, ИГИЛ защищать деш бу уьш. Так что цара вот общество юкъе и ислам хӀума аьлларг осуждение еш. Тесла, и почва яц, а деш юкъа дала, и ваххабисташ кхана хьа а бехкана, и къамел дан. И почва подготавливать йой, и шел ца йолича, и йовха цара латтош берш бу хӀорш. Да. Да, абсолютно. ХӀунда аьлча ахь против лжи выступить ца дой, хьо соучастник хуьлу потом. А хӀумма дина дацахь, то на заборе ты даже сидел, моя хата с края, я свой собственный ислам придумал, бохуш хьо Ӏийча. Ну да, можно так сидеть, короче. Ну, когда за тобой придут, оцу ма бахара, уже ступиться будет некому. ХӀунда аьлча цара шайн Афганистанехь санна шариат, мариат, хӀума дӀахӀоттича, и ты, хьан доьзал тоже ведь под раздачу попадут. Со иштта сайн ислам долуш Ӏаш вара аьлла, хьо вуьтур ма ваций. То есть ты заложник. Даже возможно, хьо кхунна доьзало ша дӀакарчийр ву хӀара и къамел дан волахь. И колдунна урс тоьхнарг вац и санна. Цу колдовство бакъ ду бохуш, цунна тоже и поддерживать дина, в нём и мысль яц, ерриг тӀулле аьшпа, он цхьа а колдовство яц. Но он как бы косвенно это поддерживал, и в конечном счёте цунна отдача яц, и хилла цунна. То есть от этой вещи он частично участвовал сам в подготовке собственного убийства, фактически. Цо воккхадаго малар дити, и дитни, вайзий шен саг аьлла цига. Цхьацца агӀо шен диканиг дуьйцуш вара йоцу ислам дине. Как мы поняли, ислам дина цхьа шина кхааниг малар дититан. И цуьнан пайда хуьлуш, короче, и пайда бу оцу ислам динех болуш берг. Цо малар дуьтур аьлла, короче, шен луучо иштта шен малар дитта дага ма деънехь, ислам дин тӀе а эцна, малар дитталц. Косяком йогӀуьйту хьуна цара хазнех санна. И шен малар дитан аьлла, шен агӀо. Цу тӀера аьлла шай, вай тема яцара, малар дийций, ца дийций, молуш хилла, любой хӀума деш хилла, ша дечо хаза боьрш деш хилла, ца дечо шен пайда боцуш лелаш деш хилла, иза цхьа разница яц, и мелла а, ца мелла а. ХӀоранна шен хӀума дуй. Да, малар дика дац, малар. Вай тхуза жидкий малар, собаре, жидкий наркотик. Наркотикаш вай защищать де оьшуш дац шуна, короче. Да, просто и запрет. Дац, дац, я не оправдываю, Тесла, де, бехк ма билла. Я не оправдываю, аса. Это жизнь, реально, жизнь мою иза. Мизандари, хӀа, оправдывать деш ву ца боху, собар де, аьлла валита. Вай, наша цель здесь не в этом. Например, ислам мо цхьана саги малар дитача, это позитивное что-то. Вай хӀу вага веш ву циге. Понимаете? Цхьа цигахь, короче, зато он, понимаешь, 10 тысяч раз другое вред сделал. То есть вопрос этого. Трейд-офф мой вопрос хорошего и плохого, и на весах стоит. И весаш прям до пола Ӏокхетта ма ду цигахь, короче, вай и цхьаьнгге малар дитина цо юха йина. Тесла, да, къобалдеш ву бусалба дино дон, и дон хьарам дина, и могуш дац малар. Бусалба дино, собар деш цхьана секунда. Бусалба дино и хьарам дина, бусалба дино и хьарам динехь ша молчо тахана муьлш ду я шин кханиг цо и дитинехь, амма бусалба дино цуьнан меттан кхин хӀумаш предложить дина. КӀам юкъера декъа а доькъуш, да вац, кӀант вац, ден дуьхьал гӀоттина хьан Мухьаммад ван къам юкъо декъа а декъ чучу дахийтан къам цӀиш коьртош кхуьш дӀа а оьгӀича, къам чучу дахийтан. Иштта и оцу дино вай къам чучу дахийтан, цо цу юкъе цхьана шина тагиг малар дититнера ял. ХӀу вай, хӀу хила цигахь? Къам ду цо чучу дахийтан, лаьтташ цӀий Ӏен дойтуш. Къам ду боху ду. Кийча верг, ша малар дита кийча верг вац, ша малар дита кийча волчунга дититан цо малар а тӀаккха. На, ца дитий, Энзо. Ну, туда бер буй хууш, дитий, Во-первых, ахь свобода воли ю бах сагу, да, исламо елла таги. То есть цо ша йина решение ю. Хаба, свобода воли. Ахь свобода воли яц-кх таги, яци? Можно я свою версию выскажу? Свобода воли. Валлахь, свобода воли. Со вистхилийтиш, по поводу спиртного, выпивки в исламе, так сказать. Мне кажется, всё-таки церан климатические условия яц. Дукха йовха климат ма ю, тӀаккха, естественно, оцара молуш дерг цара хазнех санна, вовш хазда цара жов тухуш хилла, цара, скорее всего. Цундела там эффект от спиртного намного сильнее, чем... Добрый день, ма дийци, что это какая-то польза может быть. Это жидкий наркотик, и всё, этим всё сказано. Пользуются, ба, Тесла. Ша ца молчу, малар дац. Это не играет значения. Том и азбо, да, иза мой мер ма дуй цара хӀуъ баьхчи, со вац, к примеру, Тесла вистхилийта, Дела, да, вот я вот просто хочу донести до людей, что вайна юкъа дуй, вай нохчий, вай менталитет, и чтобы вот такое, вот какой-то там один запретил, и все перестали пить, такого не было, никогда и не будет. Шайн вовшах кхетчохь, шайн барам хууш, шайн барам тӀекхаччалц мала хууш, шайн галваьлларг шайн юкъахь са ца веш, иштта лелла бу вайнах. Нам никто не указывал, понимаете? И ас ца боху, и мала мел хьеравалар дика ду ца боху ас. Но шайн цхьа синкъерамехь дӀаса вовшах кхетчохь лелош ма ду и по сей день, понимаете? Зачем лицемерить? Вай долуш дерг вай ма дара, вай дийча, долуш ма ду и вай кегий нах, да, взрослые. Вай цӀа хӀинца йо-йо тен дуьйцуш ду иза. Давайте добьём то, что окхо борзо аьлларг исламо запретить дина. Исламо рабыш лело разрешить дина со, но ас всё равно уьш лелор бац. То есть исламо ещё тысячу нехороших вещей не разрешил. Цундела и цхьа, хӀол сухой закон долуш шайн Америка, цара запретить дина хилла алкоголь. То есть хьол цхьа христианский общинаш ю дуккха алкоголь запрещённый, уьш къаьркъа мала йиш йолуш цига. Дуьнен чохь дуккха разные движенеш ю алкоголь запрещать деш. То есть ислам здесь в этом деле вообще не уникален. По такой же, да, вон, смотри, по такой же причине, по которой хьол амишиш буй Америка Ӏаш болу. Цара хӀунда дина запретить, как ты думаешь? Хьоьга муха ама бойца запретить динера? Хьоьга хьоьга чух со, и водал де наркотик йолу. Кхетий, наркотик, хьайр ваьхча собари, ахь соьга хаьттина ма хаьттина, да, наркотик саг хьайр воккху, ты не можешь контролировать наркотик. То есть рано или поздно наркотик хьо водиг дойтур ду. По этой причине, дукха, не только хьан исламо, задолго до твоего ислама запретить дина разные меттигаш. Хьан мичахь такого? Хьан зи баша, мич меттадин, цхьа хьалан цхьа. ХӀокху дуьненан тӀехь бусулба дин дале, цхьана хӀокху паччахьо запретить дина дара аьлла, хьан ала? ХӀу ду и олуш дерг? Саудовский Аравия, Дубая шорта ю-кх и клуб, шайн луъчу чу вахана король ю-кх. Собар, собар, хӀокху бах цхьа уникальный хӀума ду бах, хӀокху дуьнен чу, оказывается, цхьаммо алкоголь запрещать деш ца хилла, юкъа ислам хьан юкъа а даьлла алкоголь запретить дина ала гӀерташ ву. Тахана шорта ю-кх Арабский Эмираташкахь, шорта меттигаш ю-кх хьуна цигахь чу вахана хьуна. В жизни ца гина маларш бу догӀу цигахь. Тахана болу нах бийцар кхузахь, гӀуллакх ца хуьлу, боьха хӀумаш ю нах, ислам дин цӀена ду бохуш, тема ю кхузахь дӀайоьдуш, нах бийцар. Вай нах бийца безаш дац? Брат, я побила. Да, сам, да. Я не сразу понял. Не, цо боху дуй, что ислам цхьа уникальный хӀума ду бах, нахана алкоголь зло ю хууш ца хилла, юкъа ислам юкъа даьлла сообщить дина бах цо и, короче. ХӀара зло ю шуна, короче, наркотик. Запретить дина бах, сообщить дина бах. Ху дина чу алкоголь запретить. Огромное количество хилла, ху дуьнен чу алкоголь запрещать деш движение. С чего-то решил, что ислам какой-то особенный хӀума придумал, цхьанний даг ца деана долу. Шеба, цхьа а зе ца до шуна цо. Нормально, компания, нормально. Вистхуьлуш волуш, юкъе ма лелаш вай. Хаттар дӀаделла, жоп дало, собар деш, юкъе ца лелаш. Дела, интервала, всё нормально, кхетам. Борзо, дина цхьа хаттар дара-кх цхьа зударшах лаьцна, юха дийр дарий? Зударшах лаьцна. Да, да, дукха ма. Ахь элира-кх дон ду, ахь элира цаьрца, сан, хӀоцана, нахьвас зударий баьччи хӀоцана, мо эгас, ловна. Тойнахь бара я, тойнахь хьалахь и зударий хила беш бара я, чуьра. Юха хьала уьш кхидерг деш, тун бошна хьабаьхча, бошна гуш, зуда хила еза хьалха ду. Суна иштта аьлла ца хета, со зударий шайн метта, зударий шайн чоь хила хьалха дина ду, шайн дала уггар хила зударий. Зударий бошна хила хьалха хьийса еза. Хьошалла деш вадирун цӀийн да хила ду, бошна. Зударий я ловзар ваьхна хила еза. ХӀун дуьйцу, нахьвас цӀийн да хила хьуьлла? ХӀун дуьйцу? Компьютер Freedom велуш ву со. Зуда тӀе гали дуьхьа хила езаш ю. Кухни плита тӀе дӀайихкина хила езаш ю. Вообще чуьра араялийта езаш а яц, боьрша стагана ган езаш яц, боху я? Хьан ваша вац? Собар дела, собар дела, собар деш, секунда. Делаш, аса человек дӀавоьдуш, собар деш, вистхила ца вуьтуш шо меттехь. Борза, хезаш ву йо? Хезаш ву, да. Хези, хези, алло, Борза, хезаш ву йо? Хезаш ву, хезаш ву, ладугӀу сан тӀера. Хезаш ву йо? Ас со хезаш ву, ма со ца хезна. ХӀа, хӀинца хезаш ву суна. Хьан ваший, хьан шичий, хьо чохь воцуш, хьан зуда бен чохь йоцуш, хьан чу ван йиш йолуш вуй? Дера вац. Вот так. Чеченец из Панкиси, мича ву, кху чохь ву йо? Шу тахана тӀаккха суна хӀун бусалба дин дийца дохкуш ду? ХӀара борш йоцуш, хӀара поколение ю боху шуьга йиснарг, шайн бусалба дин эций, шайн далалай дӀадовлийша. ХӀокху дӀадоьлла нету кхузахь нохчалла, кхузахь борш доцуш ислам дин ду нохчалла дӀа а даьлла диснарг. Нохчалло жима борш дора и дин. ХӀинца нохчалла дӀаяьлла хӀокхаьргахь, нохчалла яц кхаьргахь, осал боьрш доцуш дин бен ца дисна, цундела хӀара осалчу даьлла. ХӀокхунна шен ваша вуй, шен вешин зуда юй, и гича уже кхунна коьрта чохь цхьа хӀумаш хуьлу. Цундела кхунна шен ваша вуй, цунна коьрта чохь иззий хуьлу аьлла хета. ХӀокху нахана и шайн те хӀумаш яц, уьш ший бен кхин кху дуьнен чохь те хӀума яа яц, ша мел волу кху дуьнен тӀе боьрша стагана, шена санна чӀогӀа хазахета моьтту шайн те хӀума. Шайн гали дац чохь лаьтташ долу? Ша мел волу кху дуьнен тӀе боьрша стаг цунна цхьаъ дан гӀерташ ву моьтту хӀокхарна. Оццул чӀогӀа боьрша боцуш войла хӀокху нах. Ткъа шу хьан шайн зударшах ца теша. Шайн зударшах ца теша, шайн вежаршах ца теша, оцу дино полный борш дош даьккхина, дӀадуьгуш ма ду хӀара къам. Вашриш, йижаршан юкъе барт боху. Хьалха хӀинца 20 лет, 30 лет назад хӀокху чу а ваьлла, цхьа хаза бусалба дин дуьйцуш болу нах барий хьуна? Цхьана Къуръан деш а боцуш, я цхьа хӀума еш а боцуш, иштта цхьа шайн Делах йолу представление, и бусалба дин ду а бохуш, иштта цхьа нохчий барий хилла болу. Царна гулахь, кулахь, гӀалар, махкар просто нохчи гича шайн йиш хетар. Любой нохчи юй, и шайн йиш хетар нохчичун цу хенахь. Лулахь подъездехь ваховшар хьуна, къамел дора хьуна, цхьанне а ара хьуна, чу а боьлхура хьуна, хьа а богӀура хьуна, вовшегахь буьйсанаш йогӀура хьуна, йижи-веши санна дара къам. ХӀинца хӀун хилла къамах? Кхин къам хӀинца уммат хилла. Кхана нохчий оьшуш бац. ХӀорш меллаш кхана уммат дуй, тӀекӀал Ӏункар дечу латта и куьг дош йойла, вежарий болуш дӀагӀур бу. ХӀорш духовный мигранташ бу. Цундела хӀокху чу а оьхуш, и шайн хаза дин ма дийцахьара аша. Шайн Къуръан дешийша хотя бы цӀамуний деша. ХӀо борш-борш наха царна йохка тӀом беш дохкуш ду тхо. Пассивный мусульманаш буй цхьа. Ала мега дарий аса, борзо, сайн Дела хаттара иштта ма со, я вист хир вара со. Аса хӀун элира, хьан девешин йоӀ хьуна хьарам ю боху бусалба дино, хьан ненавешин йоӀ хьуна хьарам ю боху, тӀаккха хьайн вешин зуда хьан ваша чохь воцуш, хьо иза волчу чу ваха йиш йолуш вац а боху бусалба дино, хӀинца соьга хьадуьйцуш дерг иштта ду, цунна доьзал цу чохь бацахь. Чу ваха бахьана ца хилар, чу ваха ца магар бахьана хӀун ду хаьий хьуна? А? Цуьнан вашан хӀокхунна хӀара чохь волуш, хӀокхунна зуда чохь йолуша, кхунна ваша, кхунна чу веача, цунна сразу кхунна зудчунна цхьаъ дагадогӀур ду, иштта ойла ю цунна шен вешах. ХӀунда аьлча шен шех иштта ву иза. ХӀа, шена чекх са гина дера, шен ваша гондахь мел верг иштта ву моьтту цунна. И ду бусалба дин. Цхьа хӀума ала гӀерта со. Суна и сайна дагадеъча, сайх хьожа йогӀур яра, и дагадеъний, и дагадеана волу стаг вац, и сайн милла валахь, сан ваша валахь, сан мел чӀогӀа шича валахь, суна цунах хьожа йогӀур ю. Иза нохчи вац. Со нохчо ву. Сан зудчуьнца а ларам бу, вешин зудчуьнца. Нус ю и. Сан йиша санна ю суна и, йиша меттана ю суна и. Сан девешин йоӀ, ненавешин йоӀ, дешича йоӀ, ненашича йоӀ, уьш сан йижарий бу. Любой ахь элира хӀинца оцу подъезд чохь арахь йоьдуш, вогӀуш дуьхьал кхетта йолу нохчи йоӀ а сан йиша ю, сан иштта понятие ю, сан иштта кхетам бу суна сан дас-нанас чубиллина бу хӀара кхетам. ХӀокхара юьйцуш йолу хӀара боьхалла ю, хӀара цӀе ойхьазло ю хӀара. ХӀара кхин хила йиш йоцуш ойхьазло ю хӀара, боьхалла ю хӀара, короче. ХӀара дийца эхь ца хетар, дер яц боху цо, тӀаккха хӀун нохчо ву хьо? Хьо кхана-лам, хьо Дала ма дахьийла, хьо лазвина висча, хьуна цхьаъ эшча, хьуна улле уттуш мила хилла? Хьан йиша хилла, хьан девешин йоӀ хилла, хьан ненавешин йоӀ хилла. Вай оццул хьаьрдойла, оццул бердах муха доьлху вай, оццул цхьа биомассу превратиться а дина, хӀаллак муха хуьлуш ду вай, оццул цӀена къам, оццул цӀена болу нохчо кхетам, иза хӀумма доцург дина, дӀа муха дохку аша ванах, шу цомгуш хилла шу, шуна хӀун хилла, ма чӀогӀа гипноз ю шуна хилла. Антитеррор со ма чӀогӀа заблокировать ву, чу ас хӀума олуш ма дац, наггахь бен. Нохчашкахула атта дац, атта гӀазкхи Иваний, Ӏарби Ахтийшкий, Ухийшкий хӀу олу церан, церан дӀатар олу, дӀаваха атта ду кху дуьнен чу. Нохчашкахула, хала хӀума ду. Цундела они очень легко покидают, это слабые люди покидают нохчалла. Нохчийчуьра ара лелха уьш, ханчичуьра санна. ХӀунда аьлча цара чӀогӀа атта, гӀазкхихула мел атта тахана. Я русский, Ванька, иди к чёртовой матери, аьлла, дӀа тӀоккху, цхьанна сагатта кхин бала бац хьан. Хьан луъург дан йиш ю хьан, къар а мел, Ӏа вижа а йиш ю хьан. Цхьанна сагах эхь дийш вац хьо. Точно такой же и арабский идеология ю шуна. Ваша ваша а вац, йиша йиша а яц, нус нус яц, кӀант кӀант вац. Ну, кхана-лам де тӀедогӀу шу къанъелла дӀайоллуш хенахь. Цу хенахь дага ма дайталаш шайн шаьш нохчи дара аьлла. Аша тахана Ӏакхоьссина долу нохчалла дуй? Это вы думаете, как ребёнка сегодня бросили, убежали от него? Ну, кхана дагадогӀур ду шуна со нохчи ма вара аьлла. ХӀан-хӀа, цу хенахь дагадоуьйтур ду шуна шу доьзал. Шун хаза саг дала саг боцуш хенахь. Иза ду шуна деррига а хӀума дара. Законно волу къонах вуй нохчо волуш. Иза хьайбанех жимма различие йолуш хила йиш ву. Вообще человек должен гасить свой животный инстинкт. И гасить йолуш воцуш волу сага чӀогӀа слабый ву, он ищет там запреты и в религии, там, или в законе, и в конституции. Ше къонах ву, ше гӀарчӀа ву сага, цунна уьш дац. Цхьа хӀума алийта, кӀентий, вай нохчийн къам оцу хӀуманах защищённый ду аьлла, хӀунда хета шуна, мичара ду и, мича бух тӀера ду и? Защищённый. Вообще, любой малар хуьлий, мелча кхин верг хьераволу бохуш, нохчи ца волу бохуш. Те хӀуманца, малар вообще там дуьйцуш ду. Бохуш, нохчи ца волу бохуш. Нохчи ца хуьлу, нохчи ца хуьлу бохуш, шайн хуьлуш йолуш бусалба нах дуй? Шайн хуьлуш йолу, шайн ваша гича, шайн вешин зуда гича, шайн хьуна лахахь хуьлуш дерг дуй, и массарна тхуна нохчашна хуьлу ма моьттийша, оха пхийттара долчу юкъа дӀайоьхку. Кхин кӀезиг бан бу шу тӀехӀумаш царна, кху дуьнен чохь шорта ю. Масала, антитеррор. Хьуна, хьо хетача, ца хетача, хьуна хета веза, хьуна нохчи хетахьара, тӀаккха со сайх шек вер вара. Хьуна хета веза со нохчи. Хьо ца хета боху нохчи. Вай, ас боху, хьуна со нохчи хетахьара, со сай чекх вер вара со. Вай, шек вер вара со сайх. Хьо сан нохчи, хьо сан нохчи хета веш ма вац. Хьан ненавише йо, хьан девеше йо, хьан хета, хьан хета. Цхьа хӀуманах, цхьа хӀуманах защищённый долуш санна, хӀунда дуьйцу аша боху, хӀун ду и боху ас? И нохчи ву ас къаьстар ду. Цу хӀуманна, цу хӀуманна, нохчи мотт бийца, цу гӀаскхи. И нохчалла дӀасадоькъуш верг шу ши-кхо стаг воккху чохь. ОхьахӀой хӀуъа йийца а юьйцуш, гӀовшийн дешнаш кегдеш, хӀуъа нохчалла дӀасадоькъуш ву боху, хьо нохчи хетий, ца хетий аьлла. Ахь хӀун боху, хьан хаттар в чём состоять деш ду, эр дарий ахь? Ладу, ла ца дуьйцу ас, вега состоять ду. ЛадугӀуш ву со, хьан дийца? Дика ду, любой хӀинца цхьа швед хьалоцу вай, суьйли хьалоцу вай, там, Ӏаьрбо хьалоцу, нохчи хьалоцу вай, адамашна юкъахь йолу билгало йийцийша суна, и хӀума къаьркъа мелча ваха ца веха бохуш, нохчи ваха ца веха, кхиниг веха. Бохи. Те хӀуманца вуьсу чайна, нохчи чу. Собар дайша, Делла шаьш, шаверг дийца волавелча, кхузахь кӀадда ца хезар, собар дайша, и валийтийша. Боху, нохчи мелча ца веха, цхьаммо а ца боху, со полный противник ву малар, просто малар хьожа кхаьчча дог кеч сайн, и мел стаг гича ца мега со, цхьанна а всеми фибрами души, я малар, я сигарг, я анаша, я цхьа наркотик, дош хеташ вац со, я и лелуш, и леладара. Дальше хӀун боху? Вай цу хӀуманах хьан защитить дина, хьан елла вайна и боху ас, и зина хӀинца примерно кхечун ваша, со сторонник вац шуна оцу хӀуманна, чу ваша ваийта ца мегий, хӀара ца мегий, важа ца мегий бохург дуй. Со волчуьнга сан ваша вогӀу, милла вогӀу, короче, ну, цхьа приемлемо хӀума боху ас, иштта долу хӀума. А вуьшта, хӀинца и оцу теманца, и ойхьаза вер вац аьлла, и гаранти хьан елла нохчийн къоман, хӀун ю вай цхьа специально, цхьа нерв дӀаяьккхина ю вай, я хӀун ду и хӀинца? Вай нохчийн кхетам бу. И хьал ца гӀуттуш хӀун ду вай? Собар дайша, собар дайша. Нохчийн тӀехь хӀун ду и хилларг боху ас? ХӀора къам ма ду шен-шен, шен-шен цхьа. Хаттарах ца кхета со. Хьо хӀун ала гӀерташ ву хӀинца? Вай маларах дино защитить дина, зудчунна тӀе кховдарах, зина дарах, хӀинца бусалба дин тӀе цхьа а зина деш вац. ХӀун ала воллу? Хьан хаттар цхьа жимма ца кхета со, хӀун боху? Аш общий, аш дуьйцуш долу къамеле ладоьгӀна хоьттуш ву-кх со шуьга. Хьан защитить дина вай оцу хӀуманах? Муьлха хӀумано защищать дина? Вай защитить дина хьан боху хьоьга? Вай защитить дина хьан боху? Массо а ду-кх шу хӀокху чохь именно хьоьга. Собар дайша, девллаш ма хийцало юкъе. ХӀун боху? Ас лично къоман полностью, хӀинца тӀекхуьуш берш вообще шаьш хӀун леладо ца хууш. Пайда боццуш бехана, дӀабуьгуш, къам дохош ду, шина декъе а декъна, цӀий ду къоман Ӏехадойтуш, боху ахь ас ву, цхьа идеальный нохчийн къам ду бохуш, охьахиъна со волуш санна, суна тӀе а кхуьйсуш хаттар шуна ло. ХӀинца аш дийцинарг ду, полный, именно полный. Цхьа хӀума ду хьуна. Фактор религии с 90-х годов вайн юкъахь баш чӀогӀа яцара, кхин масала боху ас. И маца даьржина хаьа вайн, да, дин лелош бара, там, шен зуькар деш, кхидерг деш нах бара. Дино хӀунда догӀана хета шуна? Оппозици, непозици хьан яккхар вайн юкъе? И дино яккхар. Эццахь ло, вежарий бай. ХӀун оппозици? Собар дайша, Деллаш собар дайша. Оппозици ца оппозици, при чём ю кхуза вообще хьо? ХӀун хаттар ду? Къам вай иштта хьол тӀе хьадаьржина гӀерташ ву йо? Нохчийн мотт буьйцу ма ву со хьоьга. ХӀинца тахана йолу точки тӀе, тахана йолу точки тӀе вай хьадаьккхина ала гӀерта, хӀу яла, хӀу ала гӀерта хьо. Первая оппозиция, вообще Лабазанови, Гантемирови, а юьйцучу оппозиция, идея хӀу яра хаьий, лозунг хӀу яра хаьий? Хаьий, ца хаьий? Лозунг? ХӀаъ, церан лозунг хӀу яра ду даьла, хӀунда нийса вац, шаьш нийса хӀунда ду бахара оцу а юьйцучу оппозицис, 90-х годах? Суна ца хаьа. Лабазановс, суна хаьий, шариӀат хӀоттуш ду шаьш бахара. Лабазановс бахара. Лабазановс, именно Лабазановс бахара. Гантемиров, важа мила вара, Теркйистехь оппозици ю ша бохуш. Дела неӀалт хуьлда. Авторханов, хьуьлла тӀехьа седий, звезда йий, Ичкери флаган тӀе, полумесяц тоьхна, исламский къаьхьа яхьаш ду шаьш бохуш. ГӀаскхаша хьан чу теттина ду-кх и ислам дин, именно вай демократический, светский, хила ма еза хаза боьрша пачхьалкх ваьлла вай дӀагӀоьртича. Дела, ас цхьа хӀума Даже эццахь хьан ислам динан тӀе де-кх и мила, ибанал. Не, са ислам динан тӀе ас даийта, ца деана цуьнан тӀе. Тхал, масала, со Мартан тӀера ву. Мартан тӀе оппозици яра хаьий? Ва Мартан тӀера валахь, хьуна кхин а дика хаа деза, Ахмадова кхин берш ваххабисташ баржа а баьржина шу Мартан тӀехь, пачхьалкх эскаран дуьхьал бойла. Полици, полици, полици шайн Мартан тӀе яйтанчу хенахь, Хункарпаш, хӀу яра цуьнан фамилия? Турпал Адгириев. Турпал Адгириев, Хункарпаш Исрапилов вара. Адгириев. Исрапилов, уьш пачхьалкхо, полици санна, оцу Мартан тӀе бахкийтинчу хенахь, инзаре шу юьртара ваххабисташ чӀара а бойла, пачхьалкхана дуьхьал а бойла, дӀайолийна ю-кх и движение. Хьуна тем более дика хаа дезара-кх и тӀаккха. Ас, вай цу тӀе даха ас вега, цундела бо уггар вай Ахмадован тӀе даьхка вай, хӀинца хьалха жима хьалха оппозици юьйцуш дара вай. Оппозици йолчу Оппозици бусалба дин тӀе а гӀоьттина, бусалба цхьа нохчалла юьйцуш бацара уьш. Бусалба дин дуьйцуш, шариӀат хӀотта гӀерташ юкъаяьлла оппозици яра и, къоман пачхьалкхийн мостагӀа дуьххьара юкъабевллаш уьш бара. Юха церан гӀуллакх ца хилар, юха ваххабисташ Ахмадовари Мартан тӀехь, Фатхьи бохуш, цара салафия аьлла, ваххабисташ движени яржийна, уьш дуьхьал бехара пачхьалкхана. Итоге цара пачхьалкх хьа а яьккхина, вайгара и пачхьалкх дӀаелира. Ислам дин ду-кх цигахь массанхьа хьо мичча дӀахьаьжча. Мегаш ду, кхаьтта со. Кхин хаттар дац пока. Ну, де ду хаттар, антитеррор. Со боху, хӀун ду хаьий? И дин ца хилча, вай, кто нас защитит, боху цо, от этих всех грехов? А 200 лет назад кто защищал? 300 лет назад? Цу хенахь муха хьадаьхкина вай? Тысячелетиями. 500 лет назад, а 1000 назад кто защищал? А цо делла хаттарш кхин повторять ма деш, дӀадаьлла цуьнан хаттар. Долчу кхин хаттар деш, тӀе а тухуш дальше дӀайо. Коммунизм бехке яц, китайцаш бехке бу, мила и ва, Мао Цзэдун бехке ву бохуш. Идеологи дӀацӀанна и нахана, какой-то лар тӀе болуш цхьа преступникаш бу бохуш, оцарна тӀе титтар ду и. Идеологи всегда бехке ю, потому что оцу идеологис царна и мозг промыть деш, и нах иштта беш бу. Без людей идеологии не бывает, она всегда связана. Идеология порождает вот таких людей, а они эту идеологию шай породить, ну, поддерживать деш, цара кхин а чӀогӀа яржо и. И вот тот процесс, он такой, как порочный круг санна связанный ду и. Ислам порождает таких людей, они так поступают, вот так общество падает, и они порождают следующих людей, которые опять-таки возвращают. Иштта ислам идеологиш хьийзош бу и. Идеологи бехке яц и, ислам бехке дац и, цхьа какой-то цхьа идеальный цхьа ислам ду, хьан мичахь ду ца хаьа, и цхьанне. Но ду и, короче, ай боьхамаш нах ю уьш просто, понимаешь? Коммунизм чӀогӀа иштта идеально хаза хӀума ду. Не знаю, нацизм чӀогӀа хаза хӀума ду, просто нах ю-кх боьхамаш бохуш. Иштта цхьа отделить ду и, дийцар ду и, короче. Это, кстати, это имеет отношение к нашей теме сегодняшней. И цхьа дика мусульманаш буй, скромный, хаза мусульманаш буй, цара среда создавать йо, почву юй, хаймер сума аьлла, для того, чтобы потом из него выросли вот эти кортеш дохуши, игилли боьлхуши, хӀунда аьлча радикализме дно яц. Он падает, там дна нету, он может упасть до совершенно страшных вещей. Вот ИГИЛ-ехь лелийна йолу. Цига кхин дальше дӀадахана, кхин чӀогӀа страшно хир дара шуна цигахь. Там вообще было бы уггар боьха мерзавцаш юй, царна уггар преступный, удобный идеология юй, где ты можешь иметь рабов, можешь насиловать там чужих женщин, захватывать, и на почве соубежденешца вац и, Делан мостагӀа ву и, вагу веш топливо для ада ю, са сан тӀе сайн луъург дан йиш ю. Сайн луъург Халитович чачча, иштта заявить дира шуна, сайн, уьш бусурба бац, царна тӀе сайн луъург дан йиш ю цара. И никто не возразил. Там 1000 человек сидело, и никто, ахь хӀун дуьйцу аьлла, цхьаммо ца элира-кх. Иштта цхьа вист ца хуьлуш, табу йина цунах Ӏо а таьӀна вай, ам полностью уничтожить дина шуна цара. Мы превращены в абсолютно безвольное стадо, и идеологин дуьхьал хӀума ала ца веш. Как в Северной Корее. Попробуй Ким Чен Ын хӀума ала. Цуьнан да иштта вацарий. ХӀа, хӀинца со волун. Цуьнан да хӀума иштта вацарий, коммунизм дика яций, Ленин дика ваций, ахь ала цига, цо цара сразу же тебя затопчут. Вот и санна хӀума ду. ХӀокху антитеррорна жоп луш а ду, юкъа дӀаволуш а, откусить оьшуш валар дийцина вале. ХӀунда ца йоьчу хӀума ца йитта еш ду. Хьуна шарӀо вадон, хьуна шарӀо запретить дина, хьуна махьрам волуш, воцург воцуш, и къобалдеш ву со дон. Цхьа а шеко йоцуш. ТӀаккха дун аса дийца дуй, аса той дун, чуьра дун, кхоьссина ара вай, дуьйцу лаьтташ яра. Нохча, аса хьадийца нохча дадуш ву со дон. Вообще, дуьнен тӀехь эзарнашкахь къаьмнаш ду, оцу эзарнашкахь къаьмнашкахь дун хӀоранна хьаечу масал ду, хаза весна шен хаза гӀиллакх ду. Ну, шуьга ладоьгӀуш, нохчий къам бен дан а дац, дехьаниг дӀаяхьа, суьйло шераш хӀун яьнна охьайсина олу, хӀун яьнна уьш бедуин шераш олу, бусулба хӀун яьнна. Собар де, собар де, хьо цхьанна нийса воьдуш вац хьуна. Хьо нийса воьдуш вац хьуна, со ваша, хьо меттехь со, хьо нийса воьдуш вац хьуна, со именно и жуьгтий Ӏарбой бац. И шайн йиша лела мегаш, шайн нана лела, шайн йоӀ лела, шайн зударий, шайн шичой, любойчунна тӀехула вала мегаш цхьа акхарой. Собар де, со валлалц. И цхьа акха динчу долуш, эцу жуьгтиш, избранный бу-кх и жуьгтий Ӏарбой, и боьха хӀумаш. Уьш ю боху вай боьха хӀумаш, я ю уьш боьха хӀумаш, церан динаш а ду боьха динаш. Лайш бан а мегаш адамашах. Нехан марехь болу зударий хьийза бан мегаш, шайн кӀентан йоӀ яла мегаш, цундела хьо оцу динан тӀе а тойжина, иштта юкъаваьлла ву. Хетайо, хьайн ваши чу веача а, короче, чу а вайтар вай цӀар бохуш дац, хьо чохь ца хилча, иза, цхьа иштта, и оцу хьо тӀе даьлла, гӀуллакх ду хьан гӀуллакх. Амма оха дуьнен чохь индоевропейский, арийский, олуш а европейский къаьмнаш ду, дӀаяйа хьайн микрофон, накъост. Хьалатин ваха йо. И хӀу ю, и я культура йолуш, къонахалла йолуш, гӀиллакхаш долуш, гӀуллакхаш долуш, шайн старинный, тӀом царский домаш продолжать деш. Цхьа мигранташ, бусалба нахе тӀе а баьхкина, мелла цхьа шайн ЛГБТ-ш яхьаш цу гӀамарш юкъера хьабаьхкина. Царна цхьа мелла иштта цхьа, цара уьш гуш тахана иштта цхьа мелла тамашийна хета Европе, аш делахь гӀиллакх-гӀуллакх дӀаделла, ца делла, и бусалба нах бу уьш кхузахь, ЛГБТ, 90% почти ЛГБТ, и бусалба нах бу бохуш болу, оцу гӀамарш юкъе хьабаьхкина нах бу, тоже жуьгти бу. И шадерг а цара юкъадаьккхина ду уьш, шу бусалба дин, шу цӀена избранныйнаш бу, шу Дела избранныйнаш бац цхьа чӀогӀа. Цара хьадеана ду и хӀумаш, амма кхузахь шайн европейский боршалла ю, къонахалла ю, доьналла ду, непокорность ю, гӀиллакхаш ду, гӀуллакхаш ду. Вай цӀа а ца аьлла уьш, цара аьлла нохчий чӀогӀа буй, я хӀара дуй, важа дуй, амма по факту дерг аьлла вай. Вай аьлларг хӀун ду? Къам гӀоле ду ца аьлла вай, къам вон ду ца аьлла вай. Аьлларг нохчалла къонахалла кхетам буй. Цунна кхочуш кху дуьнен чохь цхьа а дин дац, я цхьа а кхетам бац. Балахьа хьан ба, хьан юкъ била, вай дустар ду. Амма вай дуьйцурш къам тахана нохчий бац нохчалла лелош. Нохчий къам тахана нохчаллах хаьдда ду, къонахаллах хаьдда ду къам. Тахана уже хӀинца вот-вот, короче, цхьацца болчара уже дӀаделла бо, амма со цхьа мелла цхьа надежда, хочется верить, что дуй, дӀа ца делла шанс йолуш ю аьлла. Цундела хӀара болх беш а ду вай. Амма по факту большинство къам дӀаделла нохчалла тӀера. Оцу гӀамарш юкъера, оцу боьха кхетаман тӀе тойжина къам. Уьш бу вай, и гӀамарш юкъе боьха хӀумаш, и лай ван а мегадеш, ша санна волу адамах. И нах бу вай боьха хӀумаш ма яра церан цӀе йоккхуш ду вай. Вай кхечу нахана хӀума бохуш дац, я кхечу къаьмнашна хӀума бохуш дац. Амма оцу хӀумаш шайн шича яла, шайн Акхарой ю, цӀена акхарой ю уьш. Ткъа царна акхарой ю ца аьлча ца долу вай. Амма и бохург дац вай цхьа гӀоле дуй, вай суьйлишна хӀума бохуш дац вай, суьйли боху вай, цхьа шен урамах а дана, нохчийн къоман дуьхьал болх беш болу нах бу буьйцуш берш. Къаьмнаш дац, суьйли къам дац. Антитеррор, оцу викингашна тӀехь завоевательша уьш даиман походашкахь цара дуьйцуш хӀумаш ца лелийна аьлла, я англи хуьлу, я кхин хуьлу, королевский семьяш шай шича рой бала беш, шай кхидерг деш, дуьйцуш там база, ненца буьйш, кхечаьрца буьйш, гӀийна ма буй. Бусалба наха дина и царна, и харцо юьйцахь. Суна тахана лично, любой суьйличул, любой нахала, любой Ӏарбочул, гӀаскхичул, суна сайн нохчий дуккха гӀоле хета. Самма чӀогӀаниг хета суна, например, вообще. Свободне иман Ӏали, а кхузахь цара леладиний, ца леладиний ца боху вайга. Тахана яржана йолу ЛГБТ и либеральный структураш именно оцу гӀамаш юкъе нах бацара. Свободне валац. И гӀамаш юкъе нах бацара уьш, кхузахь балий бойла, уьш бай а буьйлабелла, уьш цхьаммо кхин тӀе а ца лаьцна, бай а буьйлабелча кхузахь яржана ма юй хӀара. Тахана йолу либеральность и мел йолу хӀумаш, именно хьан избранный, хьан динехь избранный болу хьан вежарий бара иза 50-40 лет назад кхузахь истреблять бан болабина. Вот эцу меттехь уьш истреблять бина аьлла хӀинца церан вежарий Ӏарбой и ши, цара уьш бахьанехь хӀокху Европехь либеральный законаш юкъадаха деза, иштта боьха хӀумаш шана боьха хӀумаш хила магадеш. Кхетайо? И ду хьоьга боху, кхин хӀума дац. Тахана бусалба сага кхин хила йиш йоцуша, цуьнан дин кхин хила йиш йоцуш боьха, къиза, адамалла йоцуш, акха, кхетам бу и. Амма наха и лелош хилча, уьш бай йиш яц, царна агӀо и боьха хӀумаш боьха хилийта. Хьан дика ду боьха хӀума йо, нехан коча а ца оьхуш, дӀа боьха хӀума хила а аьлла, иштта боьха хӀумаша, боьха хӀумаш хилийта еш, шу бахьанехь, шу дин бахьанехь. Кхузахь ЛГБТ законаш юкъадойла, кхузахь либеральный законаш юкъадойла, шу боьха дин бахьанехь. И бух бан дин, тхан боьха дин бахьанехь баьлла аьлла. Вас дӀа ма боху хьоьга, Ицця. ХӀинца хьо, хьан дин ву? Бусалба боцуш болу нах бай а магадо. Типа, то есть, хьо бусалба вуй, сразу вен йиш йолуш ву, жимма хьекъал долуш, нормальный саг вуй, цо истребить ван везаш ву. Хир долуш дуй хӀара, адам а ца иштта. Муха вац, хьан дин ву, нехан марехь болу зударий хьийзабан магадо. Марехь болуш хьийзабан магадо, хьан дин ву уьш. Не, на, бай а магадо, крест-накрест. Хилла хӀума дуй, вашим хьалха дири къамел, и шен цхьа случай хилла хӀума дуй, хӀан дика ду. Хилла хир ду, хӀа, хилла хир ду, хӀа. Хир ду, хӀа, хӀума массера хилла хӀокху къомехь боху, вай мел долу дуьнен тӀера къаьмнаш хилла ду кху хӀуманаш. Къомехь хилла, хӀа, тахана цара и хьарам дина, дӀа ма даьржиний цара, я бусалба наха йо боьрш бац тахана цара, дӀа ма даьккхиний. Бусалба нахе рабаш хьабититан. Нохчашка хьабититан. Бусалба нахе рабство отменить хьайитан. Ибн Ӏали, бусалба нахе рабство отменить хьайитан. Аллахо яйтан, Мухьаммадо яйтан, я керста наха яйтан. Аллахо яйтан. ХӀа, Касим, хьо вон цара борз ваьлча вистхуьлуш. Ибн Ӏали, бусалба нахе лайш рабство запретить хьайина. Аллахо яйтан. Аллахо яйтана? Муьлхачу аятехь? Свободне, Делахь, свободне. Муьлхачу аятехь? Аяташ ссылкаш ца хаьа суна. Муьлхачу хьадисехь? Ас вай боху суна, ссылкаш ца хаьа, но Аллахье пурбанца доцуш, цхьа а ма до, ца хаьа. Ва хьайн хууш а до, жоп хӀунда ло ахь? Лакхахь, сайга аьлча, сай кхетамехь долу. Ва хьайн хууш доцуш долу хӀума ца хаьа ала ца деза. Аллахьан тӀе харцо кхуллуш ма ву, Аллахо запретить дина бохуш рабство. Запретить. Дела ца Ӏийна? Дититан аьлча, дититан бахара ас Аллахо. Ас запретить боху хьоьга, Аллахо рабство бусалба нахана запретить хьайина. Керста наха йина-кх, ООН йина-кх. ХӀинца хӀун бахара, мила ву, борза, ахь ала, хӀинца борзиг ала, тӀаккха хьо вистхуьлу вай, Касим. Къуръан чу Аллах Дала, я кхойкху, и рабаш освободить ву, я кхойкху Аллах Дала. Муьлхачу аятехь? Муьлхачу аятехь кхойкхуш ву? Вай муьлхачу аятехь ду боху, дера ду, закат дуьйцучу аятехь ду-кх дон, закатехь дакъа, раб освободить деш ду, дакъа ду-кх. ХӀун ду, хӀун ду? Муьлхачу аятехь дина Аллахо запретить рабство? Запретить дина ца бахара, нийса ладугӀуш вац, вац. Вай ас хьоьга, вай оцу накъостега хаттар делча, бусалба нахе рабство запретить хьайна аьлча. ДӀавала, хьо дика хезаш вац, ца ваша, хьайна цхьа нормально микрофон эций, юха вала, хьо дика хезаш вац хьо. КӀордийна суна хьоьга ладегӀа гӀерта. Уже хаттар дайта. Дукха ца ву. Къасти мисталита. Дика аьллаш кху чу, вистхуьлуьйту, гургла, дошло я. Хуьлуьйту, хуьлуьйту, вистхила пока, дӀанисъеш ву со, масала, хьалатош ша йолу, вай дехьара, сехьара, Австралера, Америкера вай технический персонал, обслуживающий технический персонал подключать еш. Реза хуьлийла. Ати, лаьррина, ала аьлла, массара хаам бина, хьуна чу веана баркалла ала. Нохчий, яхь йолу вуьззина къоман кӀант ву хьо, Дала аьтту бойла, Дала ларвойла, Дала зен зуламех, вочу бала ларвойла. Къоман аз ду хьо, Анти, баркалла хьуна, Дела реза хуьлийла. Латта дегина бахара, массо а метте ахь бакъдерг дуьйцуш, харцонна дуьхьал ваьлла. Ахь дуьйцуш, массара а цецбойла хаамаш беш, дегош латта ду, хӀун хуьлуш ду теша вай? Ва, ва, Южная Америка, Северная Америка, Канада, Багамская, Виргинские островаш. Ва, ва, Австралия, Новая Зеландия, Африка, Сахара, Южная Африка, Индия, Бангладеш, Пакистан, Китай, Дальний Восток, Япония, Индонезия, Малайзия, Юго-Восточная Азия, латта дегош, дорра, дац цигара Ӏедалш, дац арадолу. Хаамаш беш, экстренное заседание Совета Безопасности ООН, хӀун ду хуьлуш дерг, латта декъаделла, догӀа а доьгӀна, дӀадуьйцуш дуй теша? ТӀаккха хаза вовшах кхетта хӀокху дуьненан йиъ маьӀӀера, йиъ пачхьалкхашкара Ӏедалш, экстренное заседание Совета Безопасности ООН. Цигахь хаам бина цигара вай тӀаккха нохчий бераш дац цигахь, къахьоьгуш ду. Цхьацца эксперташ ма бу вай, иштта зӀенаш йолуш а. Хила хӀума дац шуна самагатде, харцонна дуьхьал бала, антитеррор, хьармат бу, бакъдерг дуьйцуш, йоьдуш эфир ю, с полковником мясных войск Хусейном Джамбетовым, цо оцу меттехь бакъдерг дуьйцуш, дов, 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 вай дац. Харцо хьаюьйцуш, бакъдерг дӀадуьйцуш, хӀара латта дегош ду бохуш, иштта хаам бина, цундела самагатде, делахь иза-м хӀума дац. ДӀаяйр ю церан эфир аьлла, иштта хаьттина бахара боху, и ю бохуш йолу пачхьалкхе куьйгалхой бац, Америка, Англия, Франция, Германия, Япония, иштта яккхий пачхьалкхаш яц ю бохуш уьш, адамийн бакъонаш ларъеш йолу пачхьалкхаш яц, демократический олучу нах, халкъан Ӏедалш ду цигахь деш. Ер ю, ер ю, иза чекхйолуш ю шуна, 8 сахьт яьлла сов яьлла. Дика ду делахь, и 12 сахьт яьлла хьал ца юьйцуш ду, иштта гӀуллакх деш гӀуллакх хир дара, хӀунда аьлча тхан къаьмнаш чӀогӀа сиготта ду хӀара дӀабоьдуш болу балхам иштта, латта дегош. Цундела иштта хаам белаш наг сан 12 сахьт яьлла сов яьлла, иштта ю гӀуллакх, ер яц, ер яц, дӀадерзош ду гӀуллакх иштта. Сапарта, сеца боху, Дела реза хуьлда цундела хаам беш, цара иштта алара а бохуш дац. Ахь гӀуллакх, ахь айина долу гӀуллакх массо а метте дӀакхаьчча, Дела реза хуьлийла хьуна, Дала тӀаьхье беркат йойла. Дала бакъонна тӀехь, нийсонна тӀехь, массо а агӀор барт хуьлуьйтийла вай массеран. Нехан нахана, нехан къаьмнаш зене зуламе долуш, вай пайдехь долуш, маьрша а долуш, Ӏар-дахар лойла вай. Дела реза хуьлийла юха а тӀаккха. Дела. Дела реза массарна а хуьлда. Дала сагӀа дойла хьан хаза дешнаш. Марша догӀийла ша деш, там, боьха куьйгаш уьйгуш дара шу. Давай, чу тоха. Джовхарга аьлла бара бо. Джовхар, иштта, нахана юкъа ваьлча, иштта доӀа деш. Куьйгаш хьалайла аьлла дац. Дика ду дела аьлла дац. ТӀаккха дӀавоьдуш, вогӀуш, воьдуш, эца, вайн хаа ма хаьа, кхин кӀоргел дийна хууш воцуш, эца мечка а яьлла, къийна ма ву эца нахана юкъа. Цигахь болх бугуш. ТӀаккха шега иштта доӀа де олу цара, ша хӀун дан деза ца хаьа аьлла. ТӀаккха вода бойла ду и мажваш йолу баккхий нах бац цара аьлла иштта. Цхьаъ, шиъ, кхоъ, диъ, пхиъ, ялх, ворхӀ, бархӀ, исс, итт, 10. кхаччалц дагардан юха. Фатихьат ала, нах, цара шаьш дӀадерзо догӀу, Джовхар вахана бахар боцахь метте нохчий вовшахкхетча метте. Иштта, Джовхар, доӀа де, доӀа де, доӀа де, дац. Дика ду, дика ду. Арахта ба дага, дага. Огонь бар бо. Судитай. Огонь я тиш, ма, я тиш, пикш, пикш, дальше, дӀадийца, дӀадийца. Раз, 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 раз. Маршо, бисмилла валхьам, мухи. пӀелг тӀехь бе, хьо вистхуьлуш хьан и пӀелг тӀехь бай вистхуьлу, хьо ваьлла ма ваьллехь, юха тӀе тӀехь бай дӀае хьайн микрофон. Вени, ас аьлла мегий со реза воцург? ХӀаъ, и ала, хьо реза воцург, ас тӀе пӀелг тӀехь боху, оцо ма-аллара. Дин чуьра араваьлларг вац, цуьнан корта баккха безаш бохучунна реза вац-кх со. Делахь, дин чуьра араваьллачунна корта баккха беза бохучунна хьо реза хилла ца хилла цигахь. Делахь, хӀинца хьуна муха объяснить дийр дара аьлчи, хьо хьалха доттагӀа. Дела салам, Дела элчано, Дика хезаш вац хьуна, цхьа уллехь ву хьайна, и телефон уллехь ву, дика ца хезо. ХӀинца хезна со, дика хезна со? А, дика хезо хьуна хӀинца. Дин чуьра араваьлла волу стаг вац, иза ширк дина ма вай, и цуьнан корта баккха беза бохург дац и обязательно. Дика ду тӀаккха, хьайн понятие ю. ТӀаккха Къуръан чуьрниг дуьйцур ду вай. Со кхета уже хьайн понятие ю оцу хӀуманна. Айхьа цхьа придумать йина понятие ю хьан. И де тӀаккха Къуръан дуьйцур ду вай. Къуръан чохь аьлла ду, Писаних ца тешаш верг вац, уьш цаьрца тӀом бе, уьш бай а бай. Ну, оцу динах ца тешаш верг вац. Уьш бай а бай, цаьрца тӀом, цаьрца тӀом. А? Дин чуьра араваьлларг ве аьлла ду хьадисехь, хьадисехь прямо. Ну, и цо уже шегарниг дуьйцуш вара цигахь, цундела сразу Къуръан тӀерниг дийца воллура со. Къуръан чохь аьлла ду-кх, динах ца тешаш верг, ну, точно дешнаш дага ца догӀу суна, в общем, ца тешаш верг вац. Цаьрца тӀом бе, уьш бай а бай, или же цаьрга униженный болуш налог ялийта. Униженный уьш хилийта ахь, унижать ца бича, униженный хир ма бац уьш, в общем, унижать бан безаш бу ахь уьш, налог яккха езаш ю ахь, или же бай а безаш бу ахь уьш. Оцу хӀуманна реза вац со. ХӀинца со вистхилла те дӀа? Да, да, хило. Хьажал, тӀом бе а ца бахь хьоьга, бай а ца бахь хьоьга, нах бай а ца бахь. Вай пайхамар, Делан салам, Дело деш, Делан Къуръан чохь аят ду-кх хьуна. Маьрша стаг вийна волу стаг вуй, Гитлер ву, 6000 стаг вийна хьуна цо, вага а веш. 6000 стаг вийна хьуна Гитлер ву, жуьгти вийна хьуна цо, вага а веш. Хьала. И хӀинца и велчи Дала, ас хьуна пример ялош бахьа, Дала и цхьа и вагийчи, юха 999 раз юха денна а веш вагор волуш хьуна кхандор долчу къематдийнахь. Хьабахь хьо, маьрша стаг ве, хьабахь хьо, Къуръан хьо, маьрша стаг ве бахь хьо. Къуръан чуьрниг ма дийцина вай, Къуръан чохь яздинарг ма дийцина вай. Валла, евронохчо а дуьйцучух тӀаьхьа ца кхуьу. Кхин цхьана хӀуманна реза вац со. Хьоьга маьрша стаг ве бахь хьоьга, Къуръано хьоьга, маьрша стаг ве бахь хьоьга. И ала ахь соьга, хьо дин чуьра. Ца тешаш верг, ца тешаш верг или ве, ца тешаш верг вуй, и или ве, или цуьнга налог ялийта унижать веш боху Къуръан чохь. ХӀан-хӀа, хьоьга ца тешаш верг ве ца бахь, хьо стенна дуьйцу ахь и? Хьоьга ницкъ, хьоьга ислам дин тӀе эца хьан бахь хьоьга? Къуръан чохь хьоьга ницкъ дин тӀе эца бахь хьоьга? Стенна дуьйцу? И аят хьадийца цунна, антитеррор. Хазо, лера, дин чуьра араваьлларг ве бах. Маьрша стаг вуй? Ваша Къуръан чуьра аят дийца цунна? Шен раъале, дӀавала евронохчо и аят дийций, цунна тӀаьхьа хиъна цунна. Хьаьнга хӀун дийца боху ахь? Цунга аяташ, Къуръанаш. Собар не, а не. Алихан, дин чуьра араваьлларг вац, маьрша, и дин бакъ а ца хаьа. Араваьлла вац, дӀаеанера аса. Хьо араваьлла ца боху ас, дин чуьра араваьлларг боху ас. Дин чуьра араваьлларг вац, Алихан. И ве боху, бусалба динехь. Хьабахь хьо. Дин чуьра пайхамар ву. Хьан Мухьаммад. Хьан пайхамар ву Мухьаммад, цо. Ца бахь хьуна. Ца бахь. Хьуна хӀун хаьа, ахь дешша? Ахь Къуръан дешший? Хьуна хӀун хаьа? Ас дешша хьуна. Суна хаьа ас дешан дела. Суна хаьа ас дешан дела. Ахь деш. Ахь деша а деш, цо хьоьга дин чуьра араваьлларг ве бахар. ХӀаъ. Деши, хьуна деши. Ӏадуьту вай цу. Не, тӀа и ца ве вай. Хьуна деши. КхидӀа хӀун боху цо? Ма? КхидӀа хӀун боху цо, то? Хьуна деши, бара. Хьуна деши. Не. Камил, Камил, смотри. Террор, знаешь? Мактубан синс. Вот он, антитеррор. А. ХӀара группа йинарг хьо ву, хӀара дин даржош верг хьо ву, хьо вуй? Ву де, ву де. Бисмилла. ТӀаккха. Хьо хьажа, хьо дукха вара. Ахь, пайхамар, Делан салам хуьлда цунна, ахь цо таг ве аьлла бах, ахь и сакъоьруш даьлла а бах, ахь. Кхин хӀун бара ахь цигахь? Цо 9 шо долу йоӀ ялийна а бах, ахь. ТӀаккха кукарка лоза йолуш ялийна а бах, ахь и. Иштта реза вац хьо цунна, ваций? Йо хьайна, малик хьайна хӀунда ца даийтина а бах, ахь. Хьо а, со а мила ву кхуза малик даийта, хьо а, со а, хьо кхуза цхьа а ма вац вай, малик даийта, мила ваийта. Хьо хир вац, со ма. Къамел ду кхин. Хьо хир вац, со ма ву хӀума. Хьуна хьо хӀума хеташ ца хилча. Хьуна хьо хӀума хеташ ца хилча. Хьуна хьо хӀума хеташ ца хилча. Са цӀарах жоп ма ло, хьо дукха. Суна ду иштта именно, суна иштта ду кхин. Жоп ма ло, хьо далуш ду, Делан салам, Делан цӀарах жоп ма ло, Делан салам, Делан элчан цӀарах жоп дала деза. Бля, ахь хӀун боху эр дара, ахь хӀун боху? Соьга ахь хӀун де боху? Ас хьоьга хӀун боху хаьий? Ас хьоьга хӀун боху хаьий? Ахь боху, иштта йоӀ ялийна. Бара ахь? Бара, бара. Иштта долу йоӀ кукарка ловш. Ахь хӀинца, тӀаккха цул тӀаьхьа а бахара ахь, хӀунда аьлча немцой санна, баллинчу йийр хьаьжцӀа а ца оьхуш баха. Оцу хьайн немцой баллинче а гӀой, йоӀан и цӀий дӀа маца доло хатта ахь цаьрга? ТӀаккха хӀун ду хьуна? Хаьттина ас, 12 шо кхаьчча дӀадоло. ТӀаккха Индехь цара доказать деш, доказать дина, Индехь маре яхана йоӀ ю хьуна. Инди мегаш дац хьо, Инди агӀо. Инди агӀо, цига дӀа ма еза, цигахь мел еллинарг хьан пайхамаро леладац, хьо дикка дац. Ма дийца, Дела дӀа. Хьажа? ХӀума дийца боху, да, Индиянаш тӀем буьйцу йогӀу вай, хьан пайхамар вуьйцуш ду. Вай хьуна доказать деш ма баьа ас хьуна, доказать деш. ХӀун доказать деш ву? ХӀора хӀума. Ахь 12 шо даьлча дӀадолало боху, суна, например, суна вайца 11 шо кхаьчча, йоӀ ялийна стаг вайца, суна шен. Ва хӀинца Ӏа пайхамаро ялийна еза и тӀаккха цо ялийча? Доккха дегӀ долуш. Ахь тӀехьаьжча, ахь 23 ду эр долуш, 11 шо кхаьчча, йоӀ ю суна, доккха дегӀ долуш. Педофилла воцу тӀехула тӀе. ДӀавала ма еза, Ӏаш доцург, да? ХӀокху стагах шайн бераш ларделаш, цхьа чувеш дуьйна стаг цхьа коьртана дика волчух тера дацара. ХӀокхунна 9 шо долуш йоӀа, 9 шо долуш йоӀа, хӀокхунна 23 шо кхаьчча, йоккха зуда яц, тӀе межийна йолу, и санна го шуна, хӀокхунах шайн бераш ларделаш. Хьажа, хьо борша стаг вац хьоьга дӀааьлларг, нийса дийца борша стаг вац. Ва, хьан аьлларг, боху ас вай, боху, хьайн 12 шо долуш, 23 шо кхаьчча санна йоӀ гина боху ас, боху, бохуш ду-кх. Цундела боху ас, хӀокху стагах шайн 12 шо кхаьчча, 9 шо кхаьчча бераш ларделаш, хӀокхунна 25, 23 шо кхаьчча зудах тарло шуна бер. Ахь бохуш ду-кх, ас бохуш ма дац. ЛадогӀа соьга до конца. Юкъа а ца лоьхуш. ХӀун ладогӀа ас соьга, цхьаъ дийца, и важа ша куча чу тухуш ву-кх хьо, цхьаъ дийца, лаьцна тӀам боцуш, чаккхе йолуш, цхьа бал буьйцу ву-кх хьо. Хьекъал долуш стаг ву, хьайга хьан дуьйцуш ву, ладогӀа со аьлла валла собар де. Хьо дукха ваьлла. ЛадогӀа соьга цхьа минотан. ТӀехьаьжча, 23, 25 эр долуш. ЛадогӀа? ТӀехьаьжча, 23, 25 эр долуш, даккхий дӀахьамеш долуш, йоӀарий бу бавана. Цундела боху, хьо педофил. просто хьайн воларца, леларца, хьайна тӀедогӀуш долу адам, и мичча пачхьалкхара адам делахь, любой представитель нации, он на тебя смотрит, хьо вовзалц, хьох и вешар вац, хьо цунна вовзар вац. ДӀавовзайта нохчий муьлш ду, дуьненна дӀагайтай шайн цӀенал кхин а важа. Сразу жӀаьлеш санна цунна чу а ца гӀерташ, корта баккха а ца гӀерташ, кхета вай хьажа. Ца кхетий, тӀаккха уже и хьуний Деланий юккъехь ду, ахь цунна хӀуъу дохь, мухху дохь, тохахь а, ца тохахь а. Но цхьа хӀума ду, ахь тоьхна моментехь ахь и тухуш долу адам дуй, цунна шен ворхӀе да, шен бух бойуш волу нохчи вуй, цо я нохчичун аттачу балхаца я тухур яц хьуна, я тӀе куьг хьур дац. ХӀунда аьлча сан кхетам чохь, сан корталлица, суна буй тухий, ас дуьхьал буй тухур бу. Урс Ӏуттий, ас дуьхьал урс Ӏуттур ду. Топ тухий, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, сайгахь яцахьа, миччара яьккхина, айса придумать йина, яйина, вахь келла, ас топ тухур яцахь дуьхьал туьйху. Оцу хье юкъа яхьа. Кхетий шу, вежарий? Аша шун лаахь пхьармат, сармат, урарту, мурарту, любой мотт буьйцур бу, любой нохчи дуьхь-дуьхьал суна ваха а хиъна. Хьан верза ван меттахь хӀара а боху, хӀара а ма боху, хӀара а ма боху аьлча. Ас цунна довод шалор ю, сай хьекъалица, сай. Дела къинхетам бо хьо сецца везан Дела бо. Аьркхой санна, Дела хас. Таблетка малвицел лайнауа. Дала бу хас. Дала бу хастам, аьркхой санна, Дела къинхетам бо. Тесла вистхила лууш вацара. Аса просто вай цхьа троллить деш хан ю уьш, цхьа движение меттан, цул хьалха чу а лелади меттан, то же самое. Марша могушалла хуьлда, вежарий, эжарий. Маршалла хуьлда. Вистхила волар Муслимуси, Алихан вара меттан, цул хьалха чу веана вистхуьлуш верг. Шу шинна дагахь долу хӀума ца кхеташ вац оха чохь мел верг. Иштта шу санна ойланашкахь вара ша верг, оха чохь шуьга ладугӀуш верг вуьйцу аса. Вай ша дерш а ду, цхьа кхо-диъ шо хьалха исламо, бусалбана хӀума аьлча, чӀогӀа мохо а яхар йолуш, хала а хетар долуш, новкъа а хетар долуш долу хӀума дара. Тахана оха чохь дуьйцуш долу хӀумано вай иштта цецдаккхара, цецдалара, вай цхьа чов, ша чов йолчун, чов йолуш оха чохь ладугӀучун иштта чӀогӀа дара, и хӀунда ас шуьга эр ду. Вай и Къуръан ца Ӏамадара, оцу Къуръан тӀехь долу хӀума ца хаара ду и шадерг. Вайна хууш далахьара дуьххьара хьанца. Вай хьан тӀелоцур дацара аьлла тешалла ду хьуна, и оцу тӀехь ма-дарра, и вай лелош хилар. ХӀунда дара, оьзда мел доцу, вай нохчаллахь товш мел доцу хӀума ду оцу тӀехь. Ахь нохчи хила веза боху, миччахь дӀаваьлча хила веза, оцу тӀехь бакъо, нохчи хила веза. ХӀинццалц вай нохчий долуш иштта хьалаелаш, мерза, маьрша, миччахь дуьненан йистехь нохчашна цхьа хӀума хилла аьлча, ша долуш и гӀуллакх дуьтий дӀа а вуьйдий, оцу нохчашна гӀо деш иштта марзо яра вай юкъа. Тахана хьуна гуш ду вай декъаделла, вай юкъа юьхь йолу, вай юкъа оьгӀазло, вай юкъа ял йолу, хьуна и гуш ду. И ша и цхьа бехк бу хьуна, и вай хьекъал ца хилар, вай хӀуманна тӀаьхьа ца кхиар. Вай тахана гена АллахӀ хьала а ваьккхина, и чӀогӀа а вуьйцуш, Мухьаммад-пайхамар Дела хьалха а ваьккхина, иза а вуьйцуш, иштта дӀадохуш ду вайна, дицлуш ду вай нохчий хилар. Хьоьга боху, цундела хьо чу дарвала ца веза, олуш хилчий, бакъ дуй те аьлла дӀаайча, хьаэца муьлхха телефон тӀехь ахь кхо-биъ пӀелг тӀе таӀбина вопрос даьлча хьагойтуш ду Къуръан. Оцу тӀехь делла хӀума харц дуьйцуш дуй, бакъ дуьйцуш дуй, хаьа, чӀогӀа хала хӀума дац тахана лаьцна дийнахь. Оха чохь антитеррор хилийла, мелла а хилийла, оцу тӀера хьадуьйцуш долу хӀума дуьйцуш волу таг а, и вац бехке. Бехке оцу тӀехь долу хӀума хьалха а даьккхина, вай Ӏеха а деш лелош волу, и вай молла ву, муфти ву, мелла хилийла и вай хьалха ваьккхинарг ву. Цунах тешаш берш тӀаккха вай уьстагӀаш санна дӀадоьлхуш ду вай царах тешаш. Вай АллахӀах, Далах цхьаннах тешаш дац, вай царах тешаш ду, вай цара дуьйцург бакъ хеташ, нийса а хеташ. ХӀокху чохь дуьйцуш долу хӀуманна хаттар вай молле дӀа а дахана, молле и хаттар дича а, дӀавала, и хӀун ду ахь соьга дуьйцург бохуш, и эр ду цо, хьо жима а валахь. Хьо воккхачу хенара ала, и дош ца делча, ца волчу де даьлча, хӀуъа дина, и хьийзадина, хьийзадина, и жоп лур дац цара. Цхьаьллиг цхьа бехк билла хӀума дац, хӀокху чохь ша ма-дарра хьан дуьйцуш ду, оцу тӀера хӀума ду дуьйцуш, цхьамма шийгара дуьйцуш хӀума дац. Цхьамма шийгара хӀума дуьйцуш далахьара, хӀокху чохь неӀалтам ца хаьа суна, цхьа а хӀокху чу а вогӀур вацара ладогӀа а, кхечаш болу дела. И дӀо вай чаташ ю, Ӏарбийн мотт, нохчийн мотт долу сов баьккхина буьйцуш. Ӏарбийн турпалш, Ӏарбийн турпалш ма бацара уьш, Ӏарбийн жӀаьлеш ду. И жӀаьлеш вай турпалал, вай къомал хьалха а даьккхина уьш дуьйцуш. Цара истори а Ӏамош. Вайна оьший? Вайна оьший? Нохчалла дуьйцу ахь. Нохчалла хуьлу. Ахь дӀагойтуш верг Ӏарбо хилча, ле цхьаьллиг цхьана адаме тера а доцу хӀума хилча. Вай гӀиллакх ду нохчалла. Вай мотт бу нохчалла. Вай дай къа а хьоьгуш хьакхехь, хӀокху дийне ца хаьа суна, хьакхаччалц вайн дагадаллалц. Къахьега дезаш ду гӀиллакх шайн доьзале дӀатаса. Къахьега дезаш ду, хьекъале ван. Цхьа молле ла а доьгӀа, цхьа а къа а ца хьоьгуш, цо аьлларг хӀара ду-кх аьлла, хьа а айдина байракх санна, и дӀакхехьар, и къахьегар дац. И Ӏовдал хилар ду. Вели шун бехк ма билла, со Дела хӀума аьллехь, реза хила. Вообще, бусулба дин опровергнуть дан особо къахьега ца оьшу, просто церан ялсаманиг хьаьжча уже кхетар ву, и нах придумать дина хӀума дуй, Ӏарбоша придумать дина хӀума дуй. Ассаламу Ӏалайкум. Да, дика хуьлда, массаре буьйса дика хуьлда. ТӀаккха хӀун лело деза? Ва Ӏалайкум ассалам. Лело ца деза. Иза Конфуций ву. Конфуцианство лело еза. Нохчий хьуьлла иза гӀиллакхаш лело деза, динах хӀун ду ахь? Недостаточно просто веры в Бога, если ты веришь в Него, и соблюдение каких-то общих правил. ХӀун лело деза, ша хьажа веза, наха шега аларе са а ца туьйсуш, ва соьга хьан эр дара те ас хӀун лело деза аьлла? Олучуьнга ладогӀа кечвелла а ца лелаш, айхьа ойла а еш, айхьа хӀун лело деза, хьажа веза. Цо хӀун ритуалаш лело еза боху, какие ритуалы? Иза цхьа хьалха заманахь хилла нах буй, пещерный, там, церан ду и Делан цхьа ритуал еза обязательно, цунна там бе, там, не знаю, чӀерий жертву принести дан деза, там, цхьа тӀулгах капюшон, цунах цхьа цӀий тӀе хьакха деза. УьстагӀ бийна иза баго беза, тӀаккха цунна хьожа а, цунна дагийна долу кӀура а хьала а бахана Делан запах кхетар ю цунна бохуш. И цхьа иштта ритуалаш лело ца еза, если дин действительно хьо цхьа Делах тешаш валахь, тебе не нужен какие-то ритуалы. Дальше ритуалы — это что-то примитивное хӀума ду. Делан хьан примитивный ритуалаш оьший, не может быть, чтобы Деле нужны были твои примитивные ритуалы. Хьо тӀеӀаш, хьалтӀеӀаш. Ахь цхьа уьстагӀ буьйш, я цхьа кхин хӀумаш лелош. Цундела ахь хӀун лело деза аьлча, сначала ты должен хӀун ритуал лело еза аьлча, Со ву, ас боху, иштта дӀабихкина нах бу, ас декъий техкина, дӀа а бихкина, лаьттанаш а даьхна, орнаш а даьхна. Я дилха а ца дилхина, я доӀанаш деш, я ламазаш, я зуькарш, я соьманаш хьийзаш, цхьаъ а хӀума шайга тхан де хилча, тхайга белаш хилча, ор доккхура, ца хилча, шайга тхан йолу ницкъ царна а доккхура, декъий хьатехкина, дӀа а техкина, дӀа а бихкина, схьа а бихкина, гӀазкхаша декъий хьа а кхуьйсуш иштта, и хьадаларх ца теша. Цундела цхьа а вайн молланаший, доӀанаший, имамаший, шайханаший, Къуръанаший, туьйранаший, хӀора Ӏарбой болчеран гӀамар шуьгара хьадеана долу хӀума айа а айина. Вай вешан хӀума дита а дитина, вай мотт бита а битина. Бр-бр-бр-бр, наизусть цхьа хӀума Ӏама а дой дагахь дуй, хӀун дуьйцу а ца хууш. Дала гечдойла, Дала декъал войла, Дала шен къинхетаман кечарахь войла, шен къиношах хьалавоккхийла бохуш, иштта вай дайшка дуьйна дан, дей-дей-дей-дей дайшка дуьйна дан, ворхӀе, ворхӀе, ворхӀе дайшка дуьйна дан. ДӀабихкина вай нах. Вай махкахь, вай латтахь, вай латта буха а бохуш, эшахь, ца эшахь, иштта бакъ а беш, хьуьйла, цайга пайде, цу хьалха лакхашкахь. Цара иштта дӀабухуш хилла, хӀунда аьлча цигахьа, стаг, адам делча, оцу чу а бухкий, дӀабухуш хилла цара, иштта тӀе тӀе бухкуш, бакъ а болуш, малх хан дуй, цуьнан царний, хӀунда аьлча бахкуш ца хилла, цамгарш ерш ца хилла. Цундела цхьа догӀа оьшуш дац, вай нохчийн хӀуманна царний вай дӀачекхдойр ду, цхьа а хӀума дац, галдаьлла хӀума дац, и дукха гена хӀумаш дац, и мел чӀогӀа вай лерча, цхьа 200-300 шо хьалха, вай цхьа жима кегийчарний вайн карор ду. Цундела цхьа вай делхаший, доьхний, ва хӀун хир ду вайн юкъера Ӏарбо дӀабевлча? Ва хӀун хир ду вайна юкъера гӀазкхи дӀабевлча? Ва хӀун хир ду вайна юкъера гӀазкхи конституци дӀаехча? Ва хӀун хир ду вайна юкъера Къуръан дӀадехча? Ва хӀун хир ду вайна Бухари, Муслими сахьихаш дӀадехча? ХӀун хир ду вайн тафсир, молланаш дӀа? 100 сов эзар молла ву вай, миллион население ю вай. 500 тысяч, 500 эзар молла ву вай. Шайх, улем, имам, шарик. ХӀун ду? Антитеррор, хьайн фирменный салам. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи таала ва баракатуху. Ассалату вассалату, салат, оливье, винегрет, цезарь, а вам не. Салата дерг эцахь цхьа, амма баъд олуш дерг дарий. من يهده الله فما يضل له، ومن يضلل فلا هادي له. الصلاة والصلاة. أما بعد. Антитеррор, ладугӀуш хӀу йо? Вон, вон. Лауреат, собар дила, хьайн дицлур дац, битта. Цхьа а ван ас вега, антитеррор. Вот хьай кхоьллинчу Дела. Мухаммад, ца бада Дела де собар. И цалмиш дасхуш. Лауреат, новый таг вистхилийта, вистхилийта. Вай нах изо, вай нах изо. Веник, алитан, веник, алитан, Тесла оцу алуш хилча. Валитан, Мухаммад, тицна хьо вистхилийта вай, валу али. Со бахлур вац шун, бохуна, собаре, бахко, собаре. И салмиш дӀасакхуьссур, ах деза дӀайолхуш, мукъа шу ду бариса. ХӀара, хӀокху цхьаммо элира кху чохь, аша нохчийн хӀума дуьйцу. Ва нохчийн хӀума ца дича, хӀун дуьйцур ду? Допустим, я полжизни потратил, чтобы изучать, ну, дерг ду, харц дуьйцур дац. Чтобы изучать и чтобы прийти к чеченскости, чтобы понять, что нохчи ву, точно я вац, са культура ву ю, полжизни изучал арабскую культуру, Кораны, сунны, хадисы, тафсиры, потом изучал русскую культуру, потом изучал культуру тех стран, где я был, потом изучал культуру той страны, историю, где я сейчас нахожусь. В конце-то концов, ас нохчи хӀума мичахь дийца деза? Почему к нам предъявляется эта претензия? Это нормальная практика всех мировых государств, шен нохчи хӀума дийцар. Вайн даммик кхаьчна, из всей этой информационной площадки везде нас выгоняют, выселяют, вырезают, выбивают. Вот осталась площадка, 192 человека сейчас, куда нохчи хӀума дийцар. И то нам предъявляют, говорят, что нохчи хӀума дийцар. А жал масал дал душу. В любую страну, маломальскую, даже самую маленькую, 100-тысячную, 50-тысячную, шайн цхьа государство йолуш, меттигаш пачхьалкх, цара шайн хӀума дуьйцу. Германия не про-немецкое говорит, Франция про-французское, Австрия про-австрийское, Россия насильно навязывает своё русское, русское, русское. Америка про Америку. А мы когда будем своё говорить? Вай тӀаккха и аьлча шун новкъа доху. ТӀаккха шуьга боху шун новкъа даха. Уьш дац суна, вайн. Я стопроцентно могу с уверенностью заявить от имени всех. И ЧӀебарлой велахь, маьлхий, тӀерлой, нохчийн махкой, маьлхий велахь, муьлхха велахь, и нохчийн мотт дуьйцуш вовшах хета шуьга. Вайн мегаш ву иза, шела бусалба дин леладе цо, если ему так это охота. Пускай молится, бормочет, умирает. Главное, чтобы он не убивал никого, не резал, голову не отрубал, не ходил с мечом, руки не рубил. Не бохуш, и ца кхеччани, и боху кху чохь, массо а метта, а нохчи хӀума, аша хӀун дуьйцу, вай упрямый, я вообще не понимаю. А хӀун дийца деза вай? Нохчийн мотт буьйцуш ву кху чу веаниг? Юха нохчашка боху цо, аша нохчийн хӀума хӀун дуьйцу? А чо, вай Ӏарбой хӀума дийца деза вай? Я турки хӀума дийца деза вай? Вени, да. Вени, Вени. Иншалла, бисмилла бохуш. Ӏарбой дешнаш йолу, да, дукха речь юкъа, нохчийн дешнаш использовать. Да, значит, тут уже нечисто что-то. Ещё заканчиваю. И тӀаккха хьажал, со велаш боху, да, видишь, хӀинца хӀокху чу веана, а нохчийн мотт буьйцуш вуй, хьан веана, так, аша нохчийн хӀума хӀун дуьйцу, о, дукха болча, шу нохчийн хӀума ду бохуш лелаш ма дуй шу. Всегда такая предъява, претензия. Шу нохчийн дуьйцуш ма ду, шу нохчийн хӀума дуьйцуш ма ду, амма аша ду. А ва, вай хӀун дийца деза? Ма-дарра дийца дезаш дац вай, вай нохчийн хӀума. Кху чохь дуьйцуш вайн меттиг, аша йитина ма яц цхьана меттиг. Цундела дуьйцу вай, нохчий долу дела дуьйцу вай. Дуьйцур ду, ца дийца йиш яц. И ала дара-кх со. Бехк ма билла, тӀаккха кхера оьшуш дац шуна. Оцу Корсарс элира, вукхара элира, кхера ма кхера, шу нохчашна шу, аша цхьа а ямартло хӀума аша лелош дацахь. Массаьрца тарлуш, массаьрца Ӏа а хууш, къам дора нохчийн къам. Вай дуьйцург вай вешан хӀума ду, нехан хӀуманна тӀе кхийча дац, нехан хӀума дӀа а даьккхина. Шуьга нохчий хила бохуш цхьаьнниг хӀума дац. Тхо нохчий ду боху, оха хӀума ца боху цхьаьнниг. Велаш хӀума бехк ма беш, хьадика лаш. Таймер, Каспенко, микрофон холодный. Собар де массарна, собар де. Мухьаммад ву хӀинца вистхуьлуш. Хеш ву я. Салам алейкум. Ва алейкум. Маршалла. Хезаш вуй, антитеррор? Хезаш ву, хезаш ву. Ай, Делан дуьхьа аьлла бакъдерг. Суна бакъдерг аьлча, мила ву хиъна дац суна, Нохчийчохь Ӏаш дона, уна Худжамбетов Хьусай боху шен даймахка цӀа веана дона, вот. Ахь цуьнца хабар дийча бен суна хьо мила ву хиъна дац. Вот. Я наткнулся на это, хӀинца хьажалахь. Цхьа Делан элчано вара боху аса, валла, билла, талла, кхаа Делан цӀарах дуй ма бу аса, со Ӏедал белхало вац хьуна. Со бизнесмен, но со мирный гражданин, но мне интересно, хьуна хӀун ца тайна хьуна кхузахь хӀинца. Суна ца хаьа, цхьа динана а лоьху тхан, примерно, пайхамарна а лоьху тхан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Паччахьна а хьо лоьду хьуна. Юха нохчаш хьаэцнарг ду хьуна, цхьа культура ю бахахь. Вот. Хьайн хӀун представлять деш ву хьо, хьо мила ву? Суна хӀинца лично, вот я думаю, что ты еврей, суна хьо еврей ву аьлла хета, Делан дуьхьа хета суна хьо еврей ву аьлла. Вот именно. Не, а и хӀинца еврей хилча шу Собар де, собар де, собар де, ваьлла жоп лур ду, собар де, юкъ ма лел, собар де. Собар де. Велар ял, олар. Велар. ХӀинца со еврей хилийта, со еврей хилийта, со хьайн мастег, хьайн луъург со хилийта. Оцу нохчийн культура яц, оцу нохчийн вара дайш, и нохчалла, оцу нохчийн шен къонахалла, церан кодекс, церан нохчалла кодекс. Цуьнан просто фанат ву-кх со. ТӀаккха хьо фанат ву просто тхан кодексе дона, хьажалахь, тхан кодекс ю, тхан тхайн дин ду, тхайн ламаз ду, тхайн марха ду дона, тхайн АллахӀ ву, Дела цхьаъ веш, пайхамар бакъ веш, устаз. Собар де, собар, собар, собар. Гена ма ван. Хьуна ламаз юкъера, хьан дин дац и жуьгтиш, тхан дин ду и вообще-то. Со жуьгти ву аьлла решение ма хилий вайшинна. Да будем говорить в контексте со жуьгти волуш. Ахьа, хьо, хьан дин дац, нохчийн дин дац, бусалба дин. Хьо жуьгти буй, тхан вежарий Ӏарбой, тхо цхьа къам ма дуй, семичи олу тхо. Дин тӀехь декъа деза тхо жимма. Оха дин тӀелаьцна, цхьа Дела тӀелаьцна, цара и АллахӀ, АллахӀ бохуш, цуьнан зуда ю, Ал-Манат, Ал-Ӏуззун бохуш. Уьш кхин меттиг ца бохуш. Собар де, со валча. Ткъа язычникаш бара уьш. Ю оха хӀун дира царна? Уьш царах цхьа жиммал адамаш дан шайн дуьнен чу даьлла долу йоӀ дӀайуллара цара дийна йолуш, ша вовшийн лелара уьш боьршанахь. Цхьа борш боцуш лелара уьш. Царах цхьа жиммал адамаш я, и царна юкъе цхьа бедуин хьажа а хьаьжна, тхайн товрат дац, цу тӀе цхьа жиммал пайхамарш, цхьа цунна хьа а яздина, мелла ошибкаш яха оха боху дийш. Я. Иштта тептар а делла, иштта, цхьа жиммал адамаш дина цара. Церан дин ду и, тхан дин ду и, тхо жуьгти, Ӏарбой, тхо цхьа къам ду, тхан дин ду и, хӀен ахь тӀелаьцна. Ткъа аса хьоьга нохчийн фанат ву бахара. Собар де, со валац. Хьайн ду дац хуур. Аса хьоьга со нохчийн культури, нохчийн Ӏадаташ, нохчийн Ӏедал, нохчалла къонахаллий фанат ву бахара. Ахьа, тхан дин ду, тхан хӀун хьан ду, хьо бусалба ву, хьо нохчи вац, хьо хьан фанат ву ма ца боху ас. ХӀунда аьлча нохчалла, къонахалла, аса кодекс, со къонах ма ву. Собар де, дац, а дац, и та, давай аса. Хьо къонах вац, хьо бусалба лай ву. Тхан Ӏарбой буй, тхан вежарий Ӏарбой ши Дела ву, иза Именно, ица Google чу вала, аса сайт ма вала, Къуръан хьаэци хьайн тетрадь дац, иштта Къуръан дуй хьоьгахь чохь? Хьо дин дуьйцуш ма вуй соьца, дин дуьйцуш хьовсуш ма вуй хьо. Иштта Къуръан хьаэци, 13-я сура, 37-й аят хьаделли. وكذلك أنزلناه, хьо меттехь яздина хьуна даккхий иштта хьагӀоттина Ӏарбой. Цу чохь дуй хьажа хӀара вала, оригинальный текст боху хьуна хӀокху Ӏарбой маттахь, цхьа перевод хӀума йоцуш. Иштта, وكذلك أنزلناه حكما عربيا. وكذلك боху и, хӀара, вот это, вон то, أنزلناه, أنزلنا, лекхара охьа, шун, حكما, حكم, عربيا, Ӏарбо. О, лекхара охьадаийтина шун Ӏарбо хьукам ду хӀара. Ӏарбо хьукам боху, хьаькамал боху ду, правление, власть, закон. Мы ниспослали его арабским законом, арабским судебником, арабской конституцией, может быть, сегодняшним языком и термином. Мухьаммад, хьуна вала балтац ца деш. ХӀу бах, объяснить де, хьажа хьайнца, ма твоему, хӀу бах цо. А, деша нис, а. Таким образом, мы ниспослали Коран законом на арабском языке. Если ты станешь потакать их желаниям после того, как тебе явилось знание, то никто вместо Аллаха не станет твоим покровителем и защитником. Лио перевод еш ву, 1,5 миллиона. Тесла, свободный? Тесла, свободный? Ас хьуна Ӏарбой маттахь. Свободный? Хьуна со Къуръан доьшуш ву. Оцу юкъахь перевод яхьа, хӀинца перевод да, чӀогӀа вуй аьлла, перевод Кулиева Аллах викъа. Ас хьайна Аллахи Ӏарбой маттахь аят далича, ахь Ӏарбой маттахь долу Аллахи аятан дуьхьал Кулиеви перевод ялийна, Кулиеви чу тӀе тойш ву кхо. ХӀинца тӀаккха оцу юкъахь язык дош лугӀа дуна, лисан дуна, Ӏарбой. Дела, салам алейкум. Со хезаш вуй? Хьайн цхьа вуьйгад йоцуш лелаш ма вац хьо, Делан дуьхьа вац. Вац, да, вуй, шайн цхьа организаци. Пентагонехь зарплата ду сан. Пентагонехь зарплата ду. Моссад болх беш. Къамел дац. Лекхара алап долуш дуй. Ахь цхьа хӀума дой дика ду. Ас хӀара ислам дин вахь дуьйна, ахь цхьа хӀума дахь. Ахь хьо дуьненна а хьо гайта а гойтуш ду хьуна. Хьо мила ву хоуьйтуш, со хӀара а ву ду хьуна, а, давай. Мадин, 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 хӀара а ду, хӀара а ду аьлла. Хьо вуьйр ма ву. Ӏадилча хьо вуьйр ма ву. Иштта хӀунда ца йо ахь диспут? Хьуна ца лаьа хьуна веза, Мухьаммад, цу шен хьайти мишень латий вообще. Ӏовдал ма вац, Мухьаммад, Ӏовдал вац. Мухьаммад, цо ахь диллайс, хьо вуьйр ма ву, как ты можешь такое? Не надо рисковать. Оьшу хьо. Ва ахь диллича бусалба дин, ахь диллича вен ма воьду, а хӀун дуьйцу? Вейтахь, со вийна а ду хьуна, просто бат галара суна, и муха вахьажа. И даджал ма ву. Амма иштта вакийца Ӏаш ма ву со. Ва хӀинца Редкий сегодня тип. ХӀинца. ХӀинца даджал ма ву со, Мусил. Мусил. ХӀинцачула 200 шо. Иза даджал ву со, свободе, свободе, оха, очередь, свободе. Свободе. Окхул хьалха, свободе, свободе, свободе. Свободе, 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 свободе. Следующий очередь, а саг ву. Вистхилийта. Вистхилийта со. Со свободе лац, цхьа секунда, со ваша. Чукча хӀун дийр ду, хьажа сигай, очередь дале. Ваша ма бала, ваша ма бала со. Вежа дежа бен, со гуро. Даже со бушуя. Вежа дежа бен, со гуро. Со дежа. Свободе, цхьа секунда. Хьажа окху, Мило. ДӀае ахьа микрофон со валац. Мухьаммад, хьажа, ас хьуна иштта хьа а даьлча, прям саудийский сайт хьуна дӀае аьлча, дӀа а ца йо хьуна. Прям хьадис ду хьуна. Книга, глава, выдавание замуж юной девственницы её отцом. Глава 10. Книга о браке. Сахих Муслим. Сахих боху, достоверный боху ду. Хьуна хаьа, Сахих Муслима, Сахих Бухари, Бухари вуй, имам Бухари. Хаза. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи таала ва баракатуху. Ассалату вассалату салат оливье винегрет Цезарь авамне ман яхдихиллаху фама юдилла ла, фаман юдлил фала хадия ла. Амма баъд. Иза нормально, со дӀа а ца вуьйш, со къамел до я? Всё, всё, ца проблема, я, хьан олуш нисса, дӀа олуш, дӀа а ца вуьйш, со къамел де нормально. Ас дуьххьара сайн дерг, сайн мнение эр ду ас хьоьга, суна шу хӀун нах хета хьан? И ду. Личность дуьйцу яц хьуна чохь, ММА. Личность дуьйцу. Со мила ву, хьо мила ву. Дийцан, дийцан. Сайн хетарг бахьа, са юккъе хи ду со вега, цаца. Хьайн хетарг хьо дуьйцуш валахь, собар де, хьо бусалба стаг ма ву. Шу мила шу дуьйцуш дийцалахь. Собар де, дӀабай уьш, дӀабай уьш, Аллах теша бусалба нах ду, Дала мукъалахь. Валахь, Аллахо моьттарш ма дийца аьлла хьуна, хьайн хетарший, моьттарший ма дийца аьлла хьуна, ма дийцалахь. Уже нийса вац хьо динехь. Ас хьоьга дӀабоху, хьан до, чохь дерг дуй, цо доказать деш дуй, ахьа до еврейский флаг, израильский флаг, чу кхуьйсуш дуй, уже кхета мегар ду, уже цхьа еврей вуй. Цхьанна, цхьа хаза ма ала. ДӀаяккха, юкъа вайтан ву хьо. Цхьа хаза ма ала, цхьа хаза ма ала. Там ахча алуш. Ма бан, либо Израиле ву, либо Америке ву, дац. А Нохчийчохь вац. Либо Израиле ву, либо Америке ву. Дуьйцуш ма да, хьо хӀума хууш стаг ма вац. Ма Валерий, микрофон. А, пайхамаран тӀе харц хӀумаш хуьйш, Далла тӀе харц. Харц воккхуш, собар де, собар де, собар де, собар де, хӀинца. Ас харц воккху сан боху пайхамаран тӀе. Давай, хьала цхьа меттиг аса пайхамаран тӀе харц воккху. Ахьа, пайхамар хӀара хилли, пайхамарца бераш хьийзиний боху. ХӀа, хӀара хилли, ваша хилли, сан боху соьга. Йо, хаза, цхьа борш нах сан къамел дай вай? Буха бал беш. Так, хьо вала, хьажал, я долу хӀума дац? Хаза, вала, баги цани дийцар ма ца тоьи, доказывать. Ши лилар цани. Аса харц дерг пайхамаран тӀе цхьа аьлла буа, доцург цхьа кхоьссина буа, харц дерг дийцина буа ас пайхамаран тӀе. Цхьа меттиг хьаала ас тӀе харц дерг. Ва пайхамар, Деле салам-маршалла хуьлда цунна, важа хилла, кхиниг хилла, цо хӀара дина, шу пайхамарца нахе И хӀун бохург ду цо, важа хилла, хӀара хилла, и аьлла, кхиниг аьлла, цхьа меттиг хьаала боху. А? Нахе ахчанаш хьадаха ца боху пайхамарца, караван сеца. Бадрехь хилларг боху, Бадрехь тӀелетта караван. Хьо цигахь хилли, Бадрехь хилла. Мичахь ду? Вай, хастаг хьан эс тӀехь яздинарг ду ас дуьйцург, хьан тептарш тӀехь. Ва ахчанаш хьадаха аьлла, ду со тӀехь яздина дуй? Вай, караван тӀелетта, караван хьаяьккхина цо, ду дера. Вай, цхьа хӀума хила Дала цхьана агӀор и тӀелат аьлла, аьлла. Вай, ас харц дерг ма ца аьлла, хӀа, Дала аьлла, цунна со кӀезиг боху цунна. Караван тӀелетта аьлла, ас харц дерг дац. Хорошо, цхьа хӀума алан со, Къуръан харц ду боху. Ас олу цо, цхьана хӀуманна тӀехь барт хила безар бу вайшимма. Ас пайхамаран тӀе цхьа харц дерг ма ца аьлла, ца аьлли. Аьлла, суна аьлла. ХӀун аьлла? ХӀун аьлла? Ца везаш, пайхамар хьан даг чохь ца везаш, хьо нахана ца везаш. Пайхамаран тӀе ас харц дерг, пайхамаро ца динарг ас дина аьлла, пайхамаран тӀе ас харц дерг. Дуьйцу долу сурат, аят, церан массо а маьӀна, массо а хӀума ваьдилний, массо а оццул Ӏелам таг ву хьо, массо а хӀума ваьдилла. Со юха дика ладогӀа, имам, юха дика ладогӀа хаттар. Дика ладогӀа хаттар, имам, ас пайхамаран тӀе харц воккху бара, доцург аьлла бара. Цхьа меттиг цӀе яьккхина просто. ХӀокху а хьажал, антитеррор. Аха, хӀокху а пайхамаран хӀара аьллера, аьллера. Хьажал хӀокху аят ара ду, хӀокху хьадис а ду. А харц дерг аьлла. Валлахи, Азмура. Валлахи, а педофил бохуш ду, деш долу къамелаш ду йоцу. Педофил боху, хӀун ду хаьа, хьажал, педофил боху. Деш долу къамелаш. Собар де, собар де, собар де, МММ, собар де, собар де. Педофил боху, хӀун ду ас гойту хьуна. Суна хаьа, хӀун ду? Суна хаьа, хӀун ду? ХӀун ду педофил боху? Суна хаьа, против её воли дона, бераш дуй? Дац, дац, дӀавала, дӀавала, ца хаьа, дӀавала, дӀасаца. Дац, дац, дӀавала. Дац. ХӀун ду, хьадийца? Хьажал, 21 век дона, хьажал. 21 век ю шун нохчий. Этот интернет не только для ТикТока и Инстаграма. Тут есть вся энциклопедия мира. Любое время можете там Google, источники найти, там, проверить в словаре, без проблем. Педофилия, слушаем вместе. Собади, интерес ду дела, хас дерг ала ма бу. Педофилия бу. От древнегреческого пайдос — ребёнок и фила — любовь. Иначе инфантосексуализм. Педерозия, педосексуальность. Одна из множеств парафилий, лиц, у которых диагностировано данное влечение, называют педофилами. То есть любовь кегий бераш дуй, цунах безам болуш, кегий йоӀарий буй, воккха саг, жима йоӀе безам хуьлий, цунах несовершеннолетний ду вай, вай матиц. Цунах педофилия олу, когда старик, ма-дарра аьлча, когда у старика встаёт на ребёнка. Это называется педофилия. Харц ма аьллий ас цигахь? Аьлла суна харц ма, хьажа хӀинца, хӀара кхин зама ю, хетий, цу хенахь кхин хӀума хилла хир ду, хетий, может, Дала цхьана Хилла хир ду боху ма дац дийца дезаш, бусалба динехь суна моьтту, суна. ХӀокхахь бух хила безаш, доказательствош ю, хӀо меттехь суна и моьттий, суна важа моьттий бохуш хӀума ма дац хӀокхахь дукха. Не, ас хьоьга дӀабоху. Цу хенахь кхин хӀума хилла, хӀинца кхин хӀума ду, хетий? ХӀун хӀума хилла ци? Хьан аьлла хьоьга цу хенахь кхин хӀума хилла? Вай, хьуна ца хаьа хилла адамаш, кхо метр адамаш хилла, хетий? Хьан аьлла хьоьга? Хьан аьлла хьоьга? Хьан аьлла, вот, хьан деана хӀума ду-кх иштта? Хьан деана хӀума ду? Мичахь 1400 лет назад кхин адамаш хилла аьлла хьоьга? Хьан аьлла? Кхин адамаш хилла. Хилла хьуна, кхин адамаш хилла хьуна, антитеррор. Мичахь хӀинца аша мо боху, да? Ӏумар ибн аль-Хаттаб говран тӀе хиъча, лаьтта ши ког вац, говран тӀе хиъча. Ӏумар ибн аль-Хаттаб. Собарне хьан веза, со вон вистхуьлуш, соьла дуьхьа. Хьажа, хьо цхьа къамел дан гӀерташ вуй соьца. Бух боцу къамел дан соьца. Ахь цхьа хӀума аьллий? Ахь цхьа хӀума аьлла, цуьнан бух бала бен. Цу хенахь тысяча четыре Мухьаммад волчу заман чохь кхин адамаш кхеча а ву. Кхеча а ву, цхьа иштта ма боху адамаш хилла аьлла, хӀинца ахь юьйцу фантастика яц, и мишта тойжан бохуш ю. Хьажийта со хьожур вара цунна. Ас юкъаэцар дара сайн дешнаш. Но хьан коьртан иштта хьан фантастика, хьан коьртачохь фантастикан тӀе а тойжан, юкъаэца аьтто бац. Фантастика яц. Цу хенахь адамаш. Ткъа мичахь хьажа веза хӀинца ахь бохург бакъ ду дац? ХӀинца ахь хьажа хӀинца хьо ала гӀертарг, пайхамар Дала ваийтина вац боху ахь, боху хьайн кхетарехь. И просто адам вай и дуьйцуш дац, вай хӀинца а, ас пайхамарна тӀе харц ван аьлла бац. Вай дера, суна ва а дийца дуьйцу, ба ма ба, хьо Ӏелам стаг вац, хьуна цигахь хьо боху. Собаде, собаде. Хьо иштта со чу квартира чуьра ара кхоссийта валло соседашка. Перебивать ца веш. Бохучух дика ладогӀа, хьо къамел дан гӀерташ вала. Цхьа хаттар тӀе дӀавала веза вайша. Ахьа со пайхамарна тӀе харцо кхуллуш ву бара. Я и меттиг хьан гойту? Хьажал, антитеррор. Ткъа хӀокхахь эларий пайхамар? Элар. Хьажал, хӀокхахь аят ду, хӀокхахь хьадис ду. Хьо харц вара. Выкусил антитеррор. Выкусил, всё, без проблем, признаю. И пошли дальше. Либо, извини меня, антитеррор. Харц дерг ахь ца аьлла, ца аьлла хилийта аьлла, может быть, хӀума дац цунна. ТӀаккха а де, просто, тӀаккха а позволить дон ас просто. Ца хилла ахь, ца хилийта, ма хилийта ахь харц дерг цунна тӀе аьлла. Суна хета просто, ахь цунна харц дерг дийцина аьлла. Хьайн дешнаш и цхьаъ чекхдаккхийта вайша, къонахаш, боьршна иштта йолу къамел. Шаьш далуш долу, шаьш олуш долу хӀума бух балуш хила везаш ву стаг. Доцург дуьйцуш цхьа хуьлу. Зуда яц бакъдерг дийцича, зудчун тахана, зударий бу дуккха, вай тахана баьржина бу, кӀентий бу бохучара шайн дешнех чекх а бохуш. Пайда боцурш ца дуьйцуш, харц дерг ца дуьйцуш, бух боцурш ца дуьйцуш, зударий шорта, зударий бу вай къонах къамел ду, зудчун ала хӀума дац. Делахь сан бага дийцина ду-кх и беш стаг шен дош жоп луш везий, хӀара хила везий бохуш. Цхьана кхечу къомигара хьаэцна ду аьлла хета суна, уьш вай нохчий хилла аьлла ца хета суна, къастамаш зуда дош лар ца дан мегаш, боьрша стаг ван зуда лар, дош лар дай бохуш, и хӀумаш вай ду аьлла ца хета суна. Делахь сан бага дийцина кхайца. Мужчина должен отвечать за свои слова бохуш, гӀаскхашка хьаэцна ду-кх, скорее всего. Хьажа, и момент иштта ду. Иштта а ву юн ситуация муха ю хаьий, шен дела а, ненала а массо а хӀуманал чӀогӀа везаш волу стагана иштта, иштта хилла аьлча, тӀе хала ду и хӀума. Со да, ас хӀара стаг дийцина ца бохуш, хӀара стаг дийцина ца бохуш. Дальше. ЛадугӀу, нормально, ладугӀу. ЛадугӀу, шун со вистхуьлу. ЛадугӀу, ладугӀу, хьажал. Со таханлерчу дийнахь долу кӀоргера Ӏилманстаг вац, зон беггуй мохь делла. Дала мукъалахь хьуна дуьллуш верг вер ву оцу ваха, Дала мукъалахь вай я болх бийр бу. Сан Ӏилманстаг валахьара, раз, раз, раз аьлла дуй дона, и шен полный, шен бух цӀийний сан Ӏилманстаг валахьара, вахьа дина, суна и ца хаьа, суна и харцо хета хьуна. Давай, поехали дальше. Айда, айда. Вала веш, хьан вала, деша саг вала вайш саммо. Мет хьан вен, хьан хьан ду, хьан ду, хьан ду. Цхьа шо ахча, цхьа шо ахча ду, цхьа койкъ бакъ ду. ХӀинца богӀар бу аьлла хета сан, хӀинца ца бетташ со бовлуш. 46 тысяч просмотров мои уже эфира. ХӀинца бахка безар бу ци. ХӀунда ца вогӀу, а? ХӀунда ца вогӀу, хӀунда бу, а, хӀинца вогӀар хӀума бара, хӀинца уже вогӀар вац бу, а. Вуй так, всё, кхинаг дуьйцу вай шимма. Кхинаг дуьйцу вай шимма. И чу фараонаш хьажа муха хилла, мел дегӀамаш тера муха хилла, хьажа 5000 лет назад баьхна болу фараонаш. Уггар лекханиг Тутанхамон метр 70 би ца хилла. Да, Омар, да, ну, хӀинца боху, бакъдерг дийца хӀинца, Омар, хьуна ца хаьа, юха хьуна хаьий токкха, собар дайшта. Собар дайшта. Хьуна юха олуш, научно более хьо жимма хьоьга развитие дайта. Ма дарра дер ду хьоьга. Цу хенахь Мухьаммад волчу заман чохь нах кхеча хилла, только муха хилла, тӀехь баккхий хуьлуш. Лекха а болуш ца хилла. ХӀинца я ама хьалха леш а хилла цу хенахь. Медицина хӀума а ца хилла. ХӀинца медицина а ю, я ама а ю шорта. Цундела дегӀмаш лекхо, доккхо хуьлу, даккхий хуьлу цу хенахь нехачул, баха дукха бехо, хӀунда аьлча медицина хӀума йолу дела. Вирус, антивирус, вакцинаш хӀума йолу дела. И хийцам боху, просто научно, мел развитый хилийта. Амма ещё бусалба динехь дуьйцуш долу и фантастика, и цу хенахь хьалха йоӀ, йоккха ларий, меженаш хьалха тӀейогӀур бохуш. И наоборот, дона, хӀинца хуьлу хьуна хьалхе зудабераш даккхий. Шен цу хенахь, цу хенахь кхин а кегий хуьлуш хилла. ХӀинца 9 шо долу бер дуй. Цул а цу хенахь кхин а кӀезиг жима, кхин а жима хеташ хилла. Валлахь, дика ша дерг, Дала мукъалахь, Дала сан дика агӀор дӀанисвар дора. Валлахьи, ахь цхьа хӀума дийцинера аьлла, кхечу хӀума ди, валлахьи, со шу Ӏехалур ма вац, со сайн ламаз дийр ма ду, Аллахах Ӏехалур вац боху ду, хьо Ӏехо гӀерташ цхьа укхузахь хьуна, Дера ву. Дера ву, хьо нах заблуждение буьгуш ма ву хьо, дац, хьо Дала. Мичахь? Хьан хӀинца юха, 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 юха. Собади, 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 собади. Собади, собади. Со хӀинца жуьгти вара, хӀинца нацист хилла. Хьо нацист, жуьгти ву, да. Хезна? Национал-социалист ву со. Вот, возвращаемся опять. Юха ас. Нах заблуждение буьгуш бу боху, а юха, юха гӀо а оцу ответ. Давай, мича меттехь заблуждение бигина ас, мичахь харц верг аьлла ас. Дера ву, да, Дела вац ца боху, Аллах вац ца боху, хӀун оьшу хьуна? ХӀун Дела вац ца боху, Аллах вац ца боху, Аллах вац ца боху. психологическом плане цхьа а давка а йоцуш, ша винчу дуьйна да, Европе хьалакхиъна ву. Ему какая проблема? Не, мел чӀогӀа Европе кхиъна валахь хир дац, он хорошо там торговал мясом, мне кажется. От этого у него есть. Ну, у кого-то получается языком чесать, у кого-то там строителем. Цун отрасль, короче, его комфорт. Ремесло, короче, он всегда будет, цхьа учёный вара, къамел деш, цхьа короткий видео юха цуьнан. Вот знаете, олу цо, кому при любой власти хорошо? Вот подхалимам любой власти им хорошо, олий, да? Да, шутам и актёрам. Антитеррор, а дийцинарг дагадогӀу хьуна, цӀера халиф ву шуна, вот пророк второй. Оха подтвердить дира цо иза, да? Вот как они говорят, цхьацца болчара, Мухьаммада иштта лай до тхо, Мухьаммада элча, сайн доьзал, сайн точности повторить дира цо, только халиф. Да, да, Корсар. Да, да, Корсар, хӀокху аьлла болчара, Мухьаммадан хӀума аьлча, гӀерташ ду шаьш, цунна тӀера са а дӀалур ду шаьш боху. ХӀокху аьлла болчара, Рамзанан тӀера, цуьнан доьзална тӀера са дӀалур ду шаьш, цо аьлла приказ выполнить дийр ду шаьш, короче. Цунна хӀума аьлларг любой точка вуьйр ву шаьш боху, цхьа хӀума бара. А, дин дийцича хӀума ца хета суна, короче. И дин дийца гӀерта вац хьуна ша. Хьо тешаш валахь, вац, хӀун ду, хьан хӀума ду-кх? Амма хьо Рамзанах ца теший, тӀаккха уже вуьйр ву бара миччахь валахь, кхета йо. Он должен это говорить. Шен лаамехь вацара иза соьга хаьттича. И бала дезаш ву. Шен лаамехь ма вац иза, он добровольно поехал там. Сидит и подхалимничает, шакалит там у него. Уже трамадола действовать ца деш, хьан цӀа а веана, тяжёлый еш хир ю цо. Дарх цӀанна цо дийцинарг. Нийса хӀумаш дийца ма дуьйцура со, он правильные вещи говорит. Но и тема хьайича уже цига вариант яц. Хо, вайча царни любой хӀума дийца йиш ю, короче. Дин ма дийцита, олу. Иштта жи, короче. Рамзан ца вийчарни, да, цу Рамзан хӀума ца аьлчарни. Мегаш ду кхунна, короче. Иза ма аьлла, ду Рамзан пророк Мухаммад 2.0, короче. Абсолютно, полностью, цунна ма дарра суннат, ша долу суннат кхочушдеш ву, единственный. И Путин тӀехула хилар доцург. И Путин Аллах хиличарни. Цхьа а башхалла яц цига. И Путин Аллах ву, хӀокхунна. Вукхунна Мухаммади Аллах ву бохуш. Шен кистар хьалавоккхуш. Любой аят. Кистар, любой, на любой, короче, вкус и цвет, да, шен деза аят хьаладоккхуш кистар. Иза разница оцу, кхин башхалла яц цига. Я так задумался, да, есть такое. Но когда вот этот с Джамбетовым у тебя состоялся диалог, просто копия в точности повторить дира цо, вот, он подтвердил твои слова, что это тот самый ушел. Полностью подтвердить дира цо, потому что кхуза баш гуш бу вайн, тхан пророкана цхьа хӀума олу, корта боккху. И вот точно так же он зашёл, суна пророка плевать, всё на всех, а халифан хӀума олу, всё. Вот точности иза дара. Я почему сразу у меня ассоциировалось это в голове. Хьажа, Делла, ну, чӀогӀа нийса аьлла. Там не было такого, что какая-то белая сторона, добро воюет с злом. Там такого не было. Там зло воевало со злом, чтобы состязаться, кто будет главным. И всё, и они решили там, и никто там, короче, никого не очищает, ни за кого не топит. Одна пара сапога там все. Цхьа а вац уьш вовшийн хӀума аьлла йиш йолуш. Ни жуьгти немцам, ни немцы жуьгти, ни англичане жуьгти, ни американцы, вообще американцам юкъахь вообще бац царна. Но сегодня это уже, это Джамбетова ма аллара, о, дийга дан а дина, о, вас захватить дина, дальше шадерг диц а дан, дӀа а вай. Уже поколения другие, наха кхинарш бу, силы поменялись, вот, цхьаммо ожидать ца йина, ЛГБТ ю, мировой. Вообще, жуьгташна массарна тӀе кхуьуш лобби уже. Это вообще огромная сила, которую никто не ожидал. ТӀаккха иштта хӀума ду цигахь. И вообще расклад, план, ша дерг там трещит по швам. Сейчас уже другая, короче, другое время. И в этом переломном моменте, цундела, свято пусто место не бывает, шундук. Вот у нас есть шанс протолкнуть свою идею, дать этому миру. Это на полном серьёзе. Это наилучшая мораль как и для ЛГБТшников, как и для, не знаю, нацистов, националистов, для расистов, для всех людей. Жить свободно, никому не мешая, не аморальный ца болуш. Шайн гӀиллакх гӀуллакх долуш. Шайн нехан метта ца оьшуш, нехан нижний бельё чохь копаться дан а ца дезаш. Вай законно хӀокху дуьненан дӀадала Ӏадат а ду вай, гӀиллакх а ду вай, гӀуллакх а ду вай. Мы уже должны были быть во всех, вай долу-долу тӀехь мел йолу Вестминский дворец чохь Великобританехь хила дезаш дара вай. Францехь церан Елисейский дворец чохь хила дезаш дара вай депутаташ, даже вплоть до президента, цхьаъ хотя бы президент хила везаш вара вай кху дуьнен тӀехь цхьа пачхьалкхехь. Вай тӀетаьӀӀана, короче, къахьега дезаш ду вай долу-долу меттехь, вай доьзалша, ас аьлла шуьга, самый коьрта президент бала безаш бу уьш. Тем более кхузара европейский кхин къаьмнаш дуй, 100% вала дуьллуш шуна, жуьгти ца воццу, цаьрга кӀай нохчи хоржур ву шуна президент. 100% гарантирую вам. Потому что царна уьш безаш бац, но кхин конкуренци ца хуьлу цигахь жуьгти президент ву. Жуьгти как бы уьш кӀай нах лоруш бац, семиты как бы. Ну, как-никак, короче, къаьмнаша жима шай. Там мел, муха эр ду вай, цхьа невежественный ма дай адам. Цхьа мел, цхьа ца безаме хӀумаш, из-за невежества чуть-чуть действует там. Цундела мел хӀума учитывать деш, шаьш долу-долу меттехь, нохчи хьо хилчахьана, хьо эла ву. Нохчи элий хила бу. Бакъ ду. Нохчи гӀиллакх, гӀуллакх, Ӏадат, элий гӀиллакх, гӀуллакх, Ӏадат ду. Хьо хьайн нохчалла елчахьана, хьо оцу нахана шайн цариш, шайн карариш буй, церан Ӏадат гур ду хьуна тӀехь. Уже ты своим, хьайн нохчаллица, уже хьайн уважение, симпатия, голосаш, уже ты сможешь их взять. Пакистанцаш, цхьа хӀун ю ца хууш йолу нах ма ю хӀокху Европехь, президенташ, мэраш йоьлхуш. И хӀумаш муха йогӀуьйту вай? Эхь ца хета вайн охранник чу? Пятёрочка чу охранник гӀиттина. ТӀагӀут ю кхидӀа йолу шайга болуш. И нах президенташ гӀиттий. Цара йийр ю шуна хӀокху дерриг дуьненахь ЛГБТ. Цара танкаш тӀехь яхьар ю шуна ЛГБТ. Чу тӀаккха хӀун дийр ду аша? ТӀагӀут ю, тӀагӀут ю бохуш, КӀегӀа а оьхуш, жӀаьлеш санна, кӀезий санна, от собственной ничтожности, ӀегӀарх завидовать дар гӀуллакх ма ца хуьлу, хӀей, действовать дан ма деза. Хьо реза вац хьо Европа, Польшан реза вац хьо, Англин реза вац хьо. Хийци Англи. Президент воцийра. Жуьгти волуш волу, жуьгти самый орангутанг, гениал йоцуш, IQ йолуш, IQ йийцуш, тӀедоьжуш. Жизни никогда цхьа олимпиада выиграть деш нах бац, да так чисто иза ахча царний, жим дӀасакхоссале. Засуетиться, президент ма волуш. Инзаре хьекъал долуш, инзаре яхь, юьхь, гӀиллакх, гӀуллакх долуш къам ма ду вай, кху дуьненна дӀахаийта вай дуй. И эцу туьйранаш дита-дита. Царах бала вайн пайда бац, цара вай охранал кхин хьал ца довлийта гуш дац шуна? ТӀагӀут ю, тӀагӀут ю бохуш. И вовшийн карах долуьйтуш а ду цо вай оцу туьйранаш. населению, самый богатый ресурсами пачхьалкхаш ю церан, и туркош бу, ялх пачхьалкх ю церан, египтянаш, цара тӀе хӀунда ца лоцу и палестинцаш? Именно вай царна ойла йо, вай последний шайн киснара копейка ара а яьккхи, царна дӀайохьуьйту, царна ойла йо, цхьа арбош. Для меня это обезьяны, да, и цхьа барана ойла йо аша, аша нохчий тоьхна тӀекӀал ваккха, тоьхна тӀекӀал ваккха кийча хуьлу шу. Националист. О, Джамбетовс элира, иштта палестинцаш. Хьабалуш там, туда-сюда, аьлча. Цхьа типа хӀинца цхьа умный политик ю, цо лелош ерг ала яц, типа, и палестинцаш хьа а балийна, типа, цхьа умный ход ю, и цхьа тӀаьхьало йолуш цхьа хӀума ду я. Вай, палестинцаш хьаба, цул жуьгтий балийна балара, тӀаккха я понял. Цул жуьгтий цхьа, хӀара Израиль хьийзина болу, короче, палестинцаш тӀе а хьийзина болу, короче, 7 ноября жуьгтий бохуш, вай кхузахь царна помощь оказывать еш ю, и хӀума дина, это я понял бы, что цхьа политик лелош ву, цхьа стратегию, цхьа на будущее. А вай палестинцаш хьабалийна, я, он никогда в жизни. А? Сила большинства, олу цунах, сила большинства. Израильтяш бац, 5-6 миллион, 8 миллион балахь кхин. Вала, 5-6 миллион, вала, ду. 5-6 миллион бен ма цхьа уьш и дерг Ӏарбойн имам дилитан цара. Эцу Ӏарбойн ша мел ву куьйгаллехь верг, куьйгаллехь верг, ша верг жуьгти ву почти что. ХӀинца и палестинцаш дӀабига бохуш хабарш ца хезна шуна? Дайш бу боху, вайтар баьхкина дуьхьал, шайн зударий дӀабигара, юьхьарий дӀабигара бохуш. ХӀинца кест, иш хьабалийна, эцу палестинкаш кхечеш лело Ӏамо ду вай зударшна. Делай мостагӀалла ду-кх. ХӀинца декъа хеза хӀума дац. Шадерг а и вай ду иза. Вот любая власть олуш ду, каждый там народ имеет ту власть, которую он заслуживает олуш. Вот хӀинца и палестинцаш хьан хӀунда балийна бу, Рамзан? Вот просто вай леш ду. ХӀунда балийна цо? Вай къам шен де мери дахийта. ХӀан-хӀа, вай къам шен де мери дахийта ца балийна цо уьш. Вай къам шен де мери дахана палестинский флаг шайга туш болу де далийна цо уьш. Хьовсал, нохчий. Шу палестинцаш дукха безаш дуй? Вай шуна ша хьабалийна шуна хӀорш. Он делает то, чего, это типа за компенсацию за то, что не выпускали в тот день на митинге, как в Дагестане. Это никакая не компенсация. Он исходит чисто из завоевания голосов. Хоть как-никак, вайна цхьа чӀогӀа иштта бахта, цхьа чӀогӀа цо къам хьийза мотта, цо полный къоман дуьхьал ваьлла цо хӀунда дахьа. Естественно, цо Ӏеха беш, шаьш-шаьш Ӏехош болу нах там будет, короче, кхечу агӀор хир ду цигахь къамел. Ему надо как-то къам кормить какой-то ложью. Цуьнан цхьа хиса еза, цхьа косташ хиса еза цуьнан цу къоман. Цо палестинцаш хьан хӀунда балийна? Потому что ша волу нохчий там палестинский флаг шайга туш ву. Низы хотят, верхи делают, олу цунах. Низы хотят. Он даёт то, что, да, он даёт то, что хочет чеченский народ. Всё правильно. Если завтра, если завтра. Бу бохуш, балахь бу-кх вай тӀархори. Селхана шуна хезна хир ю и дуьхьал. И дӀабига аьлла-кх шайн юьхьарий палестинкаш, хӀинца уьш хьабалийна, дӀадирза. Если завтра, нохчи, если завтра, если нохчи завтра покажут, что им нужно образование, свою озабоченность в плане образования, в плане чеченской культуры, в плане чеченского языка, в плане высших университетов, в плане больниц. Иза Улица, луш вац цо. ХӀуй, я. Если шайн цхьа больница еш, технология еш там, или тминаш деза там, къистий, тминний, верблюжий чиший деза нохчо. Цундела царна къист ю, баьрта тӀехь. Верблюжий чиш ду, виаграш ду, цхьа мусульманский ду бохуш. Кхин цхьа хӀума ша ю. А больница яц. Больница яц. Цхьа хӀума хиллехь, Цундела нохчи Осети вогӀу везаш хуьлу, Осетехь цхьа нийса де наста хӀотта, юха хуьлу цхьана Москва, Петербурге, Астрахань вогӀу везаш хуьлу цунна, юха цигахь важа диагноз хӀотта, юха хуьлу цхьана хӀун яздинчу вогӀу везаш хуьлу цунна, юха вукхана вогӀу везаш хуьлу цунна, юха интернет чохь сагӀа де дезаш хуьлу цунна, юха паччахье сагӀа де дезаш хуьлу цунна. ХӀунда хуьлу цунна? Потому что он не просит больницы, потому что он не просит технологии, потому что он не просит чисто ментально. Вот если завтра чеченцы вот всё это покажут, он будет вынужден это поставлять чеченскому народу. Вынужден. У него другого выбора не будет. Он даёт то, вот просит чеченский народ мечети. Вот мы хотим поклоняться, о Аллах, о хӀун яздинарг, о дин, о ислам, ва ислама. Он строит мечети. Он исходит из того, что он правитель Чеченской Республики. Что должен делать правитель? Давать то, хотя бы кусок того, что просит народ, вот эти подданные. Вот ему, наверное, есть там какие-то Борш доцу осал. Да товво оха дуьнен тӀе юкъахь хӀиттина осал гайтал аша вай. Шу нах йоцу нах хӀокху Европе хьаяьккхина. Шу нах йоцу нах. Кхуза хьабаьхкина кӀенташ кхуза. Да товво борш цӀе юьйцуш еш хила-хила меттехь чекх ма бу кхуза нах. Шу нах йоцу нах хьа а яьккхина. Аша шадерг а талхийна кхуза. И муха хуьлу и, шу мичара хьадойр ду шу вай? Тахана Ӏарбой, тахана Ӏарбой буьлуш бу хаьа. Тахана Ӏарбой буьлуш бу хаьа догӀана. Вай санна условиш яц цхьанна. Иорданехь догӀана, 200 лет Ӏаш нохчий бу. ГӀагӀой хатта цаьрга хӀун нах бу Ӏарбой. Шу Европехь ду, шуна эца Европехь проблема еш верг Ӏарбой ву, Ӏарбойн воцург цхьа а вац, и ма хезна. Ша йолу наркоман, ша мел йолу борш йоцу хӀума, ша мел йолу пайда мел боцу хӀума лечкъош ерг, ша ерш и Ӏарбой, и Ӏаьржа бусалба нахе бу кхузахь. Ах, суна ма гӀац, стокгольмский синдром ю те нохчийн? Са дан маза хиш ду те? Тахана цхьа кхайкхам бича хӀун дара те цу ахли суьйлишка доьгӀна, кхушара хьаьжцӀа а ца боьлхуш, и хьаьжцӀа ша баха шайн кечйина долу ахчанаш вовшах а тоьхна, Палестинехь хала хьийзаш болу нахана гӀо де аьлла, дехар дича хӀун дара те, аша Дала тӀедиллина а ма дуй? Цхьа хала бохкуш волчу стагана доьгӀна хьайн лулахь, хьаьжцӀа ваха дагадеанехь хьайн йолу таро доьгӀна хьайн лулахь. Цига дӀа а ца хьажуш, вай къоман хьанта йиш яц те? Мацал меца боцуш нах бу те, яц, ну, иза-м яц, иза-м яц, яц. Иза яц, яц. Энти, селфи яккхур яц, селфи яккхур яц, не, видео яккхур яц, Инстаграм чу али, ала, йиш статус яккхур яц. Да, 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 тетиро, кхетко. Так что невыгодно, кхетий шу? Да, нохчичун. Нохчичун. Нохчичун гӀуллакх дича, цхьа нохчичун диканиг дича, цхьа и хӀума борш хеташ, цхьа сийлахь хеташ, мода запустить муха йийр яра те вай цхьа? Цхьа нохчичун, меца волу нохчичун, цхьа сайгӀан хӀума луш снимать деш, ас нохчичун, сайн вашан, сайн лохочун, сайгӀан хӀума яхьаш веанера со, бохуш цхьа снимать а веш цхьа. ХӀума муха дийр дара те вай цхьа? ДӀадолийча хӀун дара те вай? И селфи еш, хаза. Делла, ю хаза шен лулахо волчу чу воьдуш, флешмоб, флешмоб олу цунах. Цхьамма дӀайолаеш, шаьш цхьа волча. И цхьа шен зуда яле бохуш, ма беттаг вацара. Цунна хӀума гӀо диний те цара цунна? Вай там ца вуьйцахь. Интервью яккхам видео. Хьол цхьа зуда ялайша суна, хӀун яа дина цхьа воккхо таг вара цхьа товар юкъаваьлла, короче. Зуда ялайша суна, вай хӀун яа гӀо дайша суна бохуш. Мас шо деза геза. Уггар жимнаг, уггар тоьллаг цхьаъ дац. Да, ийш йоккхуьйту. И таро йоцуш вара и накъост иштта, юьйцург таро яра цо, цунна гӀо диний те цара? Дукха бу вай таронаш йоцуш, инзаре адам ду вай таронаш йоцуш, инзаре. СагӀанаш доьхуш вай ца лелар хуьлу, суьйлий, Ӏарбой, уьш санна. Инзаре дукха ма бу вай таронаш йоцуш, мацалла хӀун дийр ду ца хууш, дӀасалелаш нах. Вай ша дерриге дукха таро йоцуш, гергара стаг волу стаг вуй, нохчий гергара воцуш цхьа а вац, йиший, ваша, йиший кӀант, веший кӀант, шича воцуш, нохчий цхьа а вац, вай тӀаккха уьш дерриге нохчий хилча, вай царна гӀо дан дезаш ду, по идее, вай массо а дукха таро йоцуш, и ма хаьа суна, гӀо дан нах бу-кх вай массерий, сам буй хаьа суна. Бакъ ду иза, цхьа дош доцурш дац, всё равно цхьа дош доцурш, дош доцурш ма дуй хӀорш. Хьан хӀума хӀоттийта гӀерташ бу шуна, суна ца хаьа шуьга, оцу Палестинан хӀун еаний, хӀара еаний, важа еаний, статусаца флаг хӀоттийний, шаьш борш нах буй цхьа, нормальный нах буй цхьа, ас со а долуш, цхьа къонахий буй кху дуьнен тӀехь, муьлххачу къоман нах хилахь, цхьа нах буй, нах болу нах. Царна шаьш борш доцуш ду аьлла флаг ю шуна аша дӀахӀоттуш. Хьажал, со таг вац хьуна бохуш, царна иштта гойтуш ву нах. Валла, билла, ца хӀоттийна хьуна, сан вешичо, сан ара йиш йоцучо ца хӀоттийна хьуна, бакъдерг ала деза, йишичара хӀоттийнера, ас йишина замечание йира, хӀун ю ца хаьа Ӏарам дуьхьал, цхьаъ дара дуьхьал, лицемерие дуьхьал ма лелийта аьлла. Но сан вешичара, сан ара йиш йолчара ца хӀоттийна хьуна, и бакъ ду шуна. Цхьа мода, чисто цхьа мода я, цхьа мода я, и моей цхьа стадный инстинкт там тоже работает. Кхетий? Цхьа массара деш дерг аса де, ял йо стада хуьлу, и вариант хуьлу цигахь, это тоже психология, природа, там тоже задействуется, коллективная там. О палестинском флаге идёт речь. Антитеррор, давай мы им всем скажем, чтобы они начали и аватарки нынешний флаг Палестины, вот, флаг Палестины 1947-48 года, вот, и олой, когда у них не тот флаг, звезда Давида, да, звезда Давида, и, да, и белый, голубой, давай из вот, и олой. Флешмоб дӀайолайо. Да, да, палестинцы, римляне, жуьгташ, Ӏаш болуш провинци ма яй, по сути дела, Палестина, цара ел. Ю просто Ӏарбоша отвоевать дича, уьш ара кхийсина, короче, шаьш заселиться дина цигахь. Название осталось, короче. Да. Цхьа хеза шуна ма иза бусулбачарна со ца кхета, вот даже такую, я не раз такую, иштта дешнаш слышал, когда дерутся еврей и араб, не вмешивайтесь, потому что это дерутся два брата, два двоюродных. Ну, шиш ле, чу шун цундела, юха ма кхийсало аьлла. Со вообще ца кхета, ши семитский къам ду, ши юкъа цхьа идеологический. Мы вообще при чём? Шайн кийрахь дас-нанас дина нах ма ду шу, шайн кийрахь са дӀадала кийча ду шу ради каких-то баранопасов, да, цхьаннена а дай. Ради каких-то обезьян, да, цу кхетар вара цхьа гӀарч а, цхьа Уьш ма бу, уьш ма бу хӀокхунна. ХӀокхунна хьалха, да, цхьа дӀа а витта, кхунна зуда, кхунна йиша, нана хьийзайна, юхара вевина дӀагӀур болуш, да, ма бу. И ма боху аса антитеррор, и цийрехь, и ша йолу мел хилларг вай, маса нохчи ву цига дӀавахана, да, аша дийцарх не раз, что шайн ден мере вийна дӀаваьккхина, цунна зуда, цунна бераш цхьана тюрьма чохь долуш, цхьа иракский тюрьма яра, или мичахь яра, или курдаш бара, ца хаьа суна, я не помню, не хочу клеветать, тюрьмаш чохь наложница санна, и бухка а бохуш. То есть пока мы здесь сидим, да, за баранопасов топим, эти баранопасов вай зударий бу бохуш. Рабынеш санна, вы представьте, что с ними делают. Статус итчеш, баш молуш бахай, это подхалим Аллах. Эргиш подхалим аш шун. Я б наложница сказал, ну, да. Свободеш, вы мне скажите, Дима, как чеченцы допустили 90 удар и Масхадов Ичкери йолча, в 98 году, что, Дима, шун гина хир ю-кх видеоролик. Чеченскую женщину положили на стол, на эту кушетку, и четыре мужика держат за двое, там, за руки, двое за ногу, и третий там бьёт палкой, и все чеченцы смотрят. Вайн хӀун хиллера цу хенахь, гипноз йинера вайн. Что тогда было? Эти люди живы? Эй, дӀадаьлла моьттуш ву. ДӀадаьлла моьттуш ву. Делахь, дӀадахана яхьара, эца игиша хилларг хир долуш дара хьуна вайн. Делахь, абсолютно дӀа ца даьлла, ментально просто тӀевеана Путино, короче, дӀа а виткина, сацина латта вара. И жимма момент яла, юха иззи дийр долуш бу, нохчи цхьана дас араваьлла цигахь, никъ а тӀера дац. Цхьана дас. Пока хӀунда интересно, и тут йолча цхьа хӀума динийти, зудчун палка еттачун. Валла билла, дуй ирс хӀу. ХӀун дийр ду цара? ХӀун дийр ду цара, зуьрзуькерти? Хьан хӀун дийр дара цигахь? Вообще цхьана нохчичо. Хьо бусалба вац аьлча цига, ша волу нохчи. Ой, бусалба. ХӀинца да тӀехь ма дац, йиш ваша, да ва вац, зудчи, хӀума ду цуьнан, ма етта. Это уже не действует. Это цо боху ма ца боху, хӀу Аллахьан законна дуьхьал ваьлла аьлча. Срабатывает там вот этот инстинкт, понимаешь, религиозный. Не, Аллахьан закон долуш, вай 80-й годашкахь, Советский Союз йолчу хенахь, бусалба долуш, делла ма ду вай, цу хенахь, разборки, кхиег, цхьа любой ситуации, Ӏадат къасто ду вай олий, для отмазки шариӀат олий, но къастош, суна сайн жизнехь цкъа шариӀат суд гина яц, 80-й годашкахь, цхьацца хӀуманаш юкъаметтигаш нехан галйолу гина суд, чӀир екъар, дӀакарчор, хи чу яккхар, мийра а беттар, но Ӏадат царна деш ма дарий. А там что с нами случилось в 98 году, что женщину на площадь повалили, блин, двое мужиков держат чужую женщину за ноги, за руки, за ноги, третий бьёт палкой, да. ХӀун хилла? Помутнение рассудка хилла. Аллах. Вайна ещё первый там тӀе чу йилла вариант, так что. И гӀазкхи вообще удивительно. Къам арми за шиворот арахь васан. И тут какие-то арабы пришли, да, суьйлий пришли, да, повалили женщину, да, вай суд, со хӀинца цецваьлла нохчашна. ХӀун хила хила те, нохчалла мича дахана хила те, адамалла мича дахана хила те. Нохчалла, адамалла — это одно и то же. Адамалла — это в единичном случае, нохчалла — это нахи, нахчи в многочисленном случае. Оцу моментехь нохчалла, адамалла дӀадаьлла хилла вайн. Оцу моментехь убить дира цара шадерг а. Хилларг, хилларг, яьлларг. Понятно всё. Причину мы знаем всего этого. КхидӀа хӀун до вай, ба? Что до этого довело? Почему мы до этого дошли? Диагноз установлен. Болезнь. Ислам. Теперь мы должны уже заняться лечением. Нам не надо там разбираться, в чём, что случилось. Что случилось? Ислам головного мозга, и всё. Самый простой, банальный, на первый взгляд, напрашивающийся, самый ясный, билггал хьагуш жоп ду-кх вайна, и цамгар гуш ю-кх вайна, хӀун цамгар хилла. ХӀинца вай лечение йича дойла-кх вай. Надо знать теперь, в каком направлении нам. Попробовали ислам, попробовали шариат. Увидели, что случилось? Несколько раз. Куда мы упёрлись? Теперь хотя бы надо один раз вот ислам тӀехь разный эксперимент еш. Нах уже кӀордийна хьехамаш чекхбойла. ХӀинца между ЛГБТ, однополыми браками и между ИГИЛом цхьа серединка карийна, цхьа эксперимент ян гӀерташ, цхьа движение шу цхьана а юьйцуш. Вукху вообще хӀун ю ца хаьа, короче. Вай при чём ду оцу чабо гӀурт юккъехь, мы здесь при чём вообще? Вай тӀехь еш ма ю. Тесла хӀун бара? Забивает всё время. Диагноз чӀогӀа хӀоттийра. Кинишки тӀехь дара, ас еш, короче. Вай варочу, цхьа вукхо цхьа расклад ди, цхьа военный расклад мин. Вай хӀун ду бах? Вай варочу ду бах, цара выиграть дохь вайн кхетар ю бах, вукхара выиграть дохь вайн кхетар ю. И санна вай варочу ду. Аса варочу дӀаделча, вукху чекхдер дара те, царна дӀадала ца мега и варочу. И дӀа ца хуьлучу, и мер а диллина, чӀогӀа вайн оьшуш, вай цхьа нохчаллах цхьа слип йиттина, моменте царна тӀе а латина, цхьа чӀогӀа лаьрна, цхьа хӀума ду бах цара, такой смертельно дӀахӀийца йиш йоцуш.